Khem lei in ala hin vun thu te la. Khem cang. Ngah Okay. Ah, si le. Ngai maw? Kan va thok ko la mu sia tlawng. Kan vai khat cu kan hla kha cu van ngol cang ko la. Van thok pa ko si law. Rak phit ko ngai. Nan hla kha cu van phit ko cang u. Kha share tete kha tu lio cu thil zuar zong ha lar ngai le. Van thok pa share kan bawm tau la ti phun bak i tlang au hau le. Tu zong he share in van kan bawm cio le ti phun te kan nih zong he tu he au ve hau ko. Le si le kan i lawm. Van share cio law. Tu he kan zohmi te zong cu van ra thluahmah te ko lai van ra ve te ko hna seh law. I kan caan kan thok lai. Pakhatnak bik ah keimah ka min cu John Zathleng ka si. CBC Indianapolis pastor tuan liomi ka si. Kannih hi Central Area CBC USA hi area panga ṭhen a si ko. Cu area panga ṭhenmi chungah cun kannih hi Central Area tiah kawhmi kan si i kan hnu te ah khan a voikhatnak a luan ciami zarh hnih ah khan a voikhatnak Central Area hruainak in atu bantuk tein live in online ṭhut i pe kan Khrihfabu kong kan ceih. Ṭhithruainak chungah lut rih lo in Khrihfabu hi zeidah si? Khrihfabu a vision and mission hi zeidah si timi pawl kha kan ceih i tuzaan hi a voi hnihnak Khrihfabu i Khrihfabu ṭhithruainak kong he pehtlai in leadership he pehtlai in Khrihfabu ṭhithruainak structure he pehtlai in tuzaan hi a voi hnihnak to ding in kan van i timhnak a si. Kan caan um tining hi nazi pariat in kan thok lai i pahra bak ah kan ngol lai. I a vai ah biaruah hi cu a dih ti kha cu um kho lai lo i pahra kan ngol te lai ti kha van chim ta ka duh. Dam te um ahcun zarh hnih voi kha paoh hi ṭhut kan i ti. Cucaah cun mipi vialte hna nan dihlak tein kan in sawm hna. Atu bantuk cacawn nilini zan zan nazi pariat in pahra ah hin Central Area pawl pastor te hna siseh dangdang zong ṭhut in kan Khrihfabu caah ṭhahnem hnga maw ṭhahnem hnga maw kan mipi caah ṭhahnem hnga maw tiah hi bantuk live kan rak ṭhutnak hi a si ti zong kha introduce van tuah ta ka duh ṭhanmi si. Le pakhawi hlan bik ah keimah nih thlacamnak ka neih lai. Ka neih dih tikah hika zawn a ṭhumi nih pumpak cio mah tein introduce i tuahnak le biahmaiṭhi kuttlaihnak biatawi an duhmi te chimnak caan an nei lai. Cu a dih le cangka cun tu bantukin kan biaruahnak chungah hin kan kal te ko hna lai ti kha van chim ta ka duhmi si. Tuzaan i a rami a kan topimi vialte nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti zong kha chim ta ka duh. Sile keimah hramthoknak thla ka cam ta lai. Hallelujah cung bei kan biakmi kan Pathian Bawipa tuzaan zong Bawipa Central Area hruainak in a voi hnihnak tu bantuk live in bia ruahṭinak caan ṭha caan sunglawi kan hmuh caah Bawipa kan i lawm tuk. Kan biakmi kan Pathian tuzaan caan i bia kan i ruahnak zong nangmah nih kan theihpiak le thluachuahnak kan pekpiak ko. Kan dihlak a ngaitu ca zong a ṭhahnem santlaimi si khawh ve nakhnga le Khrihfabu kan i ṭhithruainak zong ah hin Bawipa san a tlaimi si khawh nakhnga thluachuahnak kan pekpiak ko sawh. Kan i lawm ti chim buin Jesuh Khrih min lunglawm tein hmunkhat te thla kan camṭi hna kan biakmi kan Pathian. Amen. Ka si le hawihlan bik ah Central Area i kan secretary ka van auh ta lai i kan secretary nih introduce nak van i tuah ta seh la cun kan area aiawh zong kan hi thum te a si herhmi te van chimnak te van ka ngaih piak ta lai. Na aw na mute. Si keimah ka min cu John Van Nun Tluang ka si. Atu lio Center Area CBC USA ah secretary a ṭuan liomi ka si. Tuzan caan ah hika ah bia kan ruah dingmi hna Reverend Dr. Hrang Hlei siseh, cun Reverend Dr. Paul Albik Ceu siseh, hika kan chairman simi Reverend Henry Van Ceu Lian siseh, cun hika Reverend John Zathleng na cungah kan i lawm. A voikhatnak tluang tein Bawipa nih lam a kan hruai i kan tuah khawh tuzan hi a voi hnihnak leadership leikam he pehtlai in biaruah khawhnak caan ṭha kan hmuh caah kan i lawm. A rak ra khomi, a kan telpi khomi nan dihlak cungah kan i lawm ti te kha hmasa lawmhnak vun chim ta ka duhmi si. Cun atu bantukin Bawipa nih lam a kan hruai si ahcun thlakhat ah voi hnih hi biaruahnak ṭhu kho sila ti hi kan saduhthah a si. Sihmanhsehlaw tu thla hi February ni khat ah kan tuah. Atu hi February ni 15 van si a zarh hnihnak a zarh hnihnak a zarh hnihnak kan van ti i tukum hi phiang kum si kaw ni 29 van si i tukum ah hin voi thum kan tuah khawh men i cucaah cun February ni 29 khin program kan nei ṭhan te lai ti te kha hawi hlan ah thawng van i thanh hna kan duhmi si. Cu i kan sawmmi hna cu Reverend Dr. Lal Cung Awi le Reverend Dr. Hrang Zel an si. Reverend Dr. Hrang Zel hi tulio Korea pastor ṭuan cuahmah mi a si caah khan kanmah Chin miphun Pathian kan biak ning worship style hi a voi thumnak ah hin cover kho te usila ti hi kan saduhthah a si. Cu zong cu tuzan a kan zohmi siseh a voi thumnak zong na kan ṭhutpi lai na kan zohpi lai ti hi ruahchannak zong kan nei. Cute cu hmasa thawng van thanh ta ka duhmi si. Tampi kai lawm. Sile kan i lawm tuk. A tangmi pakhat hnu pakhat kal si law kan president ka van sawm ta lai. Sia Henry cun atu lio i kan AGS a tuanmi Reverend Dr. Hrang Hlei nih a van peh te lai. Cu dih hnu ahcun Reverend Dr. Paul nih introduce nak le greeting kan hi thum te van chim nak ding caan changchang kan van hmang te lai. Kai lawm. Central Area nih online biaruahnak ah atu hi voi hnihnak kan tuah a si i ai tel khomi nan zapi te cungah kan i lawm. A bikin hika hin biaruah dingah kan sawmmi hna Reverend Dr. Hrang Hlei le Reverend Dr. Paul Al Bik Ceu cung hrimhrim ah hin lunglawmnak nganpi lianpi kan ngei timi kha Central Area aiawh in chim kan duh. Keimah ka min cu Henry Van Ceu Lian ka si i Louisville, Kentucky ah pastor ṭuan cuahmah mi ka si. Central Area ah hin chairman ṭuan cuahmah mi ka si timi te kha van chim ta ka duh kai lawm. Eh, ka lawm. Keimah ka min cu Hrang Hlei a si. Indiana Chin Baptist Church, Indiana ah khin pastor a ṭuan liomi ka si. Atu i CBC USA ah hin AGS ṭuanvo ka vun i khinh lio a si. Tuzaan Central Area CBC USA i biaruahnak atu bantuk ahhin nan vun ka sawm ve caah ṭuanvo ngeitu upa nan cungah lunglawmhnak nganpi ka ngei i a rak kan ngaitu, a rak kan zohtu pumpak pakhat cio nan cung zongah lunglawmhnak nganpi ka ngei ti kha vun chim ka duh ve mi si. Tampi ka lawm. Cun selaw Ne. Hello. Nga ko. Eh, tha ko te sang eh ka zon te. Cune se keimah ka min cu Paul Al Bik Ceu ka si Chin Baptist Church Grand Rapid ah pastor santling a tuan lio mi ka si. Tuzan ah hi bantuk in Central Area CBC USA nih leadership he pehtlai in siseh biaruahnak ah nan hei ka sawm ve i ka van i lawm ngai timi kha chim ka van duh i hi nan tuahmi cung zongah Bawipa nih sunparnak co lai i kan miphun siseh a ngai siseh nun a kan chimhtu si lai ti ruahchannak he tampi zumhnak zong ka nei i thluachuah zong pek lai timi ka zumh i kai lawm. Hika kan tawlreltu na upa vialte cung lunglawmhnak ka van chim kai lawm si ne seh. Tha tuk kan pale hna nan dihlak cungah kan i lawm. Tuzan i kan telpi mi hna hi kanmah nih special bakin kanmah central area anmah le hmunhma zawn ah anmah hi kan pale hi kan bochan taktak mi si. Nan theih bantukin atu lio i kan AGS Reverend Dr. Hrang Hlei hi leadership lei bak PhD zong kan Lai miphun ah kan ngah piak i Lai miphun church zong research ṭha te atu i Khrihfabu zong ah khua kip ah ra i tam nawn te cu Khrihfabu zong ah hong kan zu hon kan cul hon kan pal i kan sining vialte kan hlat i cun cu lawng hmanh si lo cauk special in hi Lai Khrihfabu umtuning kong hi ca zong na kan chuah piakmi kha si. Atu lio ah kan miphun ah mah bantuk Khrihfabu leadership ah mah bantuk minung hna kan i neihmi hna he kan van a ṭha tuk. Tuzan zong tampi Chinchat i a hmuhmi pawl kan dernak kan ṭhawnnak hmailei ah kan i zuam deuh dingmi tampi kan chimh lai i hlawknak a kan pek hrimhrim lai tiah kan i ruahchan. Culang silo kan Rem Dr. Paul hi keimah pumpak zong ka uar ngaingaimi kan pastor si. Amah hi Dimin program zong ah khan Khrihfabu ṭhithruainak kong biatak te i research a tuah ve mi Bible nih zeitindah an kan cawnpiak ti zong kha study a tuah bakmi si. Khrihfa upa rian hna zei set dah si, pastor te kan rian hna zei set dah si ti zong khi a Greek and Hebrew tiang khan a van dawi viarmi khi si. Kan i ngaih ngaingai. E cucaah cun anmah nih biapi tein cun Rev. Dr. Henry Reverend Henry te doctor he ka pek cia peng le dah atu he certificate lak lawng tang cang PhD a cawnmi ai lim dih cang e ka kha si mah nih tampi kan ruah lai caah kan i lawm sile van thok si law kan biaruahnak pakhatnak ah hal bantukin i ceih hna si ti ka duh pahmi cu hi si Khrihfabu ṭhithruainak kan i khat cio hna lo mah hi he American Khrihfabu Baptist ai timi zong he kan i khat bak lo. Kan i dang lulh cio hna le Baptist chung ummi zong kan i dang lulh cio hna kan i ṭhithruainak. Baptist lo zong he kan i dang lulh cio hna le cucun phunphun in kanmah le kan i hruai ning he a hmaan bik Bible bik si ti phun khin kan kal cio hna le a tlangvuak kan chim tuar lo ti ka duh pahmi cu Khrihfabu church government kan ti lai maw Khrihfabu ṭhithruainak pi hi a tungtlangpi zeiti khin hme um vawlei cungah hin ṭhithruainak zong cu detail i chim ahcun a tam zong va tam kho men le a zei si hmanh ah a tlangvuak in kan chim tuah law a tlangvuak in hei chim pah tawnmi ah Episcopal hruainak le Presbyterian silole Reform ti zong an cheu nih hei kawh i mah cucu le Congregational timi hruainak pathum hi a zei set men si cu pinah kha pin zong ah khan a dang deuh zong chap nan van duhmi um si le van chap te ko law hiti hi an nih ti deuh in an si ca ti deuh in an i hruai an nih cu bantuk hruainak deuh an si an nih cu bantuk hruai deuhnak ti bantuk kha a tlangpi in van thok ta si ti ka duh ngai e ka hmun ah kan AGS ka van sawm tuah lai e nangmah nih va kan chim tuah hnik law van kan discuss pi hnik law ti khen van i ceih hna si ti ka duh pah. Siseh ka lawm. Um, a thawknak bantuk biahmaiṭhi bantukin tihin vun chim ning law na biahalnak chung i vun luh hlan ah khan mu ti hmasa bik biaruahnak hi kan vun i ruah si caah hin Laimi America dirhmun in vun chim ko selaw America i kan phak nak hi chim zong chim pah lengmang mi a si lai nain mah cu he vun pehtlaihter cun na biahalnak ah khin vun lut u si ti ka duh. I kan dihlak kan hngalh pah cio bantukin Laimi America i kan phanh hi kum thong hnih silole 99 dongh lei kum thong hnih hrawng an si i Khrihfabu kan i thawk hi thong hnih le thong hnih le kum khat hrawng hrang an si. Research ka rak tuahnak zongah khan cu pawl cu ka rak zoh i Khrihfabu kan i thawknak i Khrihfabu kan i ser ning zeitindah Khrihfabu kan ser i zeitindah Khrihfabu chung i kan cawlcangh ti hi kan hnu zongah khan Khrihfabu kong rak ceih lio ah nan rak i ceihmi chung zongah aa tel kho men. I cu Laimi Khrihfabu kan i ser i Khrihfabu kan cawlcanghnak ah hin hmanthlak kan ti lai cu hiti midang nih a leng i an kan zoh tikah khin a annih cu cu bantuk an si ko timi an kan hmuh ning hmanthlak khi a phunphun in a um kho. Hi cu chungah cun Khrihfabu kan i ser ning thonghnih le kum khat hrawng in kan i ser i kan tuanbia zoh tikah hin thonghnih le kum ruk ah khin American acozah nih hin uh, mipem policy kan ti lai cu uh, a rak thlen i mah cu hnu cun Malaysia in hin a bubu in a tomtom in phanh hram kan rak i thawk kha si. Phundang kan chim ahcun Khrihfabu a hmete a rak i thawkmi minung pakul 30 50 hrawng i a rak i thawkmi kha thonghnih le kum ruk kan vun phak tikah ruahlo piin uh, Khrihfabu kan karh ciammam i Khrihfabu kan i hruai ning le Khrihfabu i Khrihfabu kan i sersiam ning hi chunzan ti awk in a muisam a vun i thleng. I cu ahcun Khrihfabu kan i hruai tikah hin pastor te nih Khrihfabu kan hruai ning, cun Khrihfabu ah Khrihfa upa an um i a cheukhat Khrihfabu kan i ser ning ahcun Khrihfabu kan ser hmasa, Khrihfabu, Khrihfa upa kan um. Khrihfa upa nih zeimaw an vun hruai hnuah pastor te kha kawl a si i pastor kha mah le Khrihfabu serem ning i vun auh i cuticun pastor he khuasak le i ṭhithruai kha a hung si. Mah cu i thil a hung lang rua tiah ka ruahmi cu tuah kum 20 kan vun lonh i kum 20 chungah kan um tikah Khrihfabu kan sining identity kan ti lai cu i cu Khrihfabu sining ahcun atu ah hin a cheukhat ahcun a fiang set lomi bantukin zeiti set in dah kan i hruai i zeiti set in dah Khrihfabu hi kan cawlcangh ning a si timi hi a fiang set lo bantuk nawnpi kar a hlangmi kan lawhnak caan khi a um tiah ka ruah. I cucu a tawi khawh chungin khi Khrihfabu kan i sersiamnak le Khrihfabu i kar kan hlannak, kan cawlcanghnak i kan muisam a hung langmi pakhat a si rua ti khi ka ruah. Phundang in kan chim sisi ahcun Khrihfabu hi minung holh in kan chim si ahcun mi zeidah kan si, zei bantuk set dah kan si ti hi kan vun i fian ning ah khin kan sining bak te hi midang nih hin kan zoh hna sehlaw Khrihfabu timi ah hin ke vei ah a kap in khin vun zoh usilaw social ti a timi zatlang i zohkhenhnak khua le ram peng le tlang i zohkhenhnak lei kap ah hin a ṭhawng ngaimi kan si men lai i cun mission rianṭuannak lei zongah a ṭang ngaimi kan si men lai. I sihmanhsehlaw khat lei kap ah Khrihfabu i thlarau lei, zumhnak lei, i hruainak le ṭhannak lei ah hin kan dirhmun zeidah a lawh ti hi biahalnak a um rihmi dirhmun ah kan um men lai ti khi ka cuanh ning ma cucu vun chim hmasa ka duhmi khi si. Ka bia sau sual lai caan a biahalnak kha a tlangpi in a tlangvuak in tihin vun chim ko selaw Khrihfabu i hruainak ah hin a tlangpi in chim tawnmi cu Episcopalian an timi Laitlang lei Kawlram lei cun Anglican pawl an i hruainak le Presbyterian tu na chim bantukin Reform le Congregation Congregational tiin a si i Episcopal le Pres, Pres, Presbytery le Congregational tiah ti usilaw a fiangmi cu Episcopal hi cu Anglican te RC te Roman Catholic le Methodist te hna bantuk i an i ṭhithruainak khi a si i Bishop asilole Pope asilole Archbishop nih an hruai hna i cu hruainak tangah cun a tlangpi in aa hruaimi an si. Cucu a fiang ngaimi bantuk ah khin a hung lang. Presbyterian hruainak, Reform hruainak timi hi a phunphun in a um men lai nain a tlangpi in zeidah um kan ti si ahcun elder tiah min an auh i elder hruainak tiah an ti. Hika Sia Paul zong nih a vun chap te lai i elder hman ning hi phun hnih in Presbyterian nih an hman. Teaching elder le ruling elder ti an ti i cawnpiak, thlacam phundang kan chim ahcun atu chan i Laimi lakah a hung leng ngaimi biafang bantuk ah cangmi cu thlarau lei kan ti lai cu Pathian bia cawnpiaknak lei kap i ṭuanvo a ngeitu elder le Khrihfabu i hruainak lei le i hruainak kan ti tikah administration admin tiah kan ti lengmang mi leikap a tlaitu ti khin um a si. Phundang kan chim ahcun pastor timi le Khrihfa upa timi kha min pakhat in a dauh hna i teaching elder le ruling elder tiah auh an si. Teaching elder timi pastor nih hin cawnpiaknak, thlacamnak, counseling tuahnak, Bible study ti bantuk pawl kha biapi tein an i hmaithlak i a tlangpi in ruling elder nih hin Khrihfabu chung i zeidang zung rian kong le a dangdang i zohkhenhnak lei kong ti bantuk kha ṭuanvo an i hmaithlak ve ti in a tlangpi in a kal. A pathumnak congregational tu cu nihin ah kanmah CBC USA cun Baptist nih a tlangpi in cun Reforms chung zongah a lutmi ṭhiamṭhiam a si i a tlangpi in hmanmi a si. A fawinak in kan chim ahcun Khrihfabu chung i i hruainak ah nawlngeitu bik hi Khrihfabu member zapi an si ti kha a tlangpi in i hruai ning khi a si. A tlangvok an cuti cun siseh law uh, Anglican te hna tu Episcopalian pawl i an i hruainak ahcun a, a fiang kan ti lai cu i annih kha centralization deuh in a kalmi an si i Presbyterian hi uh, le Presbytery kan timi hi a tlangpi in uh, cu uh, hruai ning phun hnih kan ti lai cu uh, in then khi si i Congregational ahhin cun a tlangpi in pastor nih hruaimi Khrihfabu tiin a kal i cu pastor hruaimi Khrihfabu tangah cun Khrihfa upa kan timi hi cu pastor uh, Khrihfabu hruainak i a bawmtu, a dirkamhtu an si ti kha a tlangpi in kan fian ning a si. Congregational hruainak ah hin Khrihfabu a hme deuh an si ahcun single elder silole single pastor timi pastor pakhat nih hruaimi le Khrihfa upa tiin a um. Khrihfabu a ngan deuh an si ahcun pastor pakhat, pahnih, pathum, pali, panga tiang zong a ngei i Khrihfa upa le pastor bu kan ti lai cu cuti i hruainak i i hruaimi kha a tlangpi in a si. I a chung deuh ah vun luh kha na biahalnak zong ah van lut te lai i a tlangpi in kannih hi cu congregational ahcun pastor i a hruaimi Khrihfabu i hruai ning in a kalmi kan si i cu i pastor le Khrihfa upa rianṭuanṭinak le i pehtlaihnak kha i ṭhithruainak ah biapi in zeitindah balance kan tuah lai mu zeitindah a tlari tein kan i hruai lai ti kha biahalnak le i ceih i ruah haumi ti cun si hnga. Cu vial cu si ko selaw. Ka tok kan i kan tlawmpal cu hmanthlak pi kha van cuan tari a tawinak kan si van tunai pa khan hmanthlak pathum na kan piah i pakhatnak cu khop te te ko sit la ti pakhat cu khop te hei ti bantuk pawl i cunglei minung pakhat nih Episcopal ahcun cunglei i nawlngeitu pakhat nih hruaimi hi te ko sih. A pahnihnak cu representative bantukin elder pawl va cung i van kaiter i cu group pawl nih bia han khua i van hruaimi. Pathumnak cu congregation cu zapi tu in atu kan i kal ning phun si hnga le ti kha hi pathum vong si kaw. Dang zong nih van van chap cio la le ka van in hal pah duhmi hna cu Mah hi te anmah nih Bible ning Bible ning te si Bible a kan cawnpiak ning te bak si ti khin ma an kalpi cio maw salem hlah zeitin dah an ruah ning cio si hnga Ka Dr. Paul na van chim pah in kha kong detail ka ca tang ah kan mu Sede selo siarhang nih a van chim bantukan Episcopal zultu cu a van chim cang i Roman Catholic Orthodox Episcopal Lutheran Methodist kha hei ti ko le nawlngaihnak cu bishop kha si ko i pope a ra lai archbishop kha cu khawh cun bishop hruainak archbishop cu sang cem si ko le tahchunhnak ah ram pakhat ah cun sihmanhsehlaw Pope Johan Min kan timi pope cu Italy i pei ummi kha si le kha nih khan Vatican nih khan control dihmi kha an si le Bible an lakmi cu lamkaltu a ngan paruk a hme paruk le lamkaltu 14 23 khan lak. Cun Galati a ngan pakhat 19 le Galati a ngan pahnih pakua kha an lakmi cu si Episcopal deh. Cucaah an i lakmi tete kha Bible cutin kan zoh le kanmah cio zong siseh denomination zong cu ai ṭhennak le tite na umnak cu si le kha kha Episcopal nih hi chirhchan in an i lakmi cu a si ve timi te kha Bible cang he pehtlai lamkaltu ngan paruk a hme paruk 14 23 Galati pakhat 19 pahnih kha a van si. A cunglei Episcopalian uknak kan timi hi bia-el awk a van ummi cu Biakam Thar Bible chungah hmuh in a um lo a ti. Asinain Biakam Thar ah kan hmuhmi cu amah sining kokek tein a van chuakmi a si hman lo ding in kham ding zong a si ve hlei lo tiah E.A. Lytton nih cun a ṭial. Hi bishop kong he pehtlai in bia-elnak um khomi cu pakhatnak ah bishop a rianṭuan ding kong a van langhnak cu Biakam Thar ah langh in a um lo. Asinain elder timi min tu hi a van lang deuh tiah khan a van ti ve. Le bishop plural tu in tu in a lang a ti. Le kei chim duhnak cu van ṭialmi kha si le. Kha Bible an i cherchanmi Episcopal nih an lakmi Bible kha a van si ve khate khan an i hruainak an kalpimi kha bishop nawlngaihnak in kha caang kha an i lakmi si timi kha chim ka van duhmi cu si. Presbyterian cu zultu cu Presbyterian le Reform an si. Nawlngaihnak cu elders upa kha an si i Bible an i lak ve mi cu lamkaltu a ngan pakul a hme 17 le Timote kuat khatnak a ngan panga a hme pasarih le Titus a ngan pakhat panga kha an i lak ve. Cucu Presbyterian nih a rak an i lak ve mi si. Tikha van rel i Bible van rel kan ral tuk la le teaching si lai caah van theih awk ah an van note lai caah kha ka si lamkaltu a ngan pakul 17 Timote kuat khatnak ngan pakhat a hme pasarih Titus pakhat panga kha Presbyterian nih an i lak ve i cucu an i hmanmi si. Nawlngaihnak elders upa nawlngaihnak kha an lakmi si. Central area ai ukmi si le synod kha anmah ca sang cemmi kha si ko. Nawlngeitu lian cem cu synod timi kha an si timi te kha si. Le Bible cang te kha te khan an van i lak cio i ti te khan an van hmanmi si timi te kha langhter ka van duhmi cu si. Le kan nih Baptist Khrihfabu uknak pungsam congregational le Free Evangelical nih kan hmanmi si. Hi kan i khat Free Evangelist le Congregational Baptist si kan i khat. Cu si Congregational Baptist le Mennonite Evangelical Free hi pathum nih hin kan zulh. Nawlngeihnak cu congregation le mipi in si le kan i lakmi Bible chirhchan cu lamkaltu a ngan hlei nga a hme 12 22 25 Paul le Barnabas na kha elder pawl nih Jerusalem kal dingin an thlah hna. Mipi he Khrihfabu le elder hna nih an thlah hna timi te kha kan i lak ve le nihin ah congregation nawlngaihnak kha kan i lak mi si. General meeting hi kan nih biapit le Colossian a ngan pakhat 18 kha kan i lak hoi. Peter kuat khatnak ngan pahnih pakua kha kan i lak i mipi nawlngaihnak kha kha zawn Bible cang tum kha kan i lak ve i nihin ah kan i hruaimi si timi te kha systematic theology Wade Cruden nih a ṭialmi chungin ka van lakmi a si. Le an i hruai kan nih cu a bikin Baptist Khrihfabu ca pastor hruainak ah ai hruaimi an si. Dekhonnak cu pastor bawmtu le rianṭuantu an si. Cucu a si. Khakhate kha an Bible cang an i lak ding church government an i hruainak he pehtlai in siseh kan van i dannak Bible cang te kha siahrang te chim tawn an ka van chap mi a si. Kai lawm tampi a cu van chim ah tam tuk lai ca sine se. Ka tuk. Sia Henry na van chim duhmi um maw? An chimmi kha a tling tuk le te. An van chim lomi ah khan zeidah si ti ahcun non-government timi kha a cheukhat Khrihfabu pawl kha pastor zong an duh lo, elder zong an duh lo, bishop zong an duh lo i Thiang Thlarau nih rak kan hruai seh timi zong kha an um i kanmah miphun chung zong ah khan cu bantuk kha kan ngei. Le sihmanhsehlaw mah kha cu very popular ve lo church polity si lo i a zapi nih hin ceihmi cu si lo. Le cu bantuk kha van chim ahcun kanmah miphun zong ah hin keimah zong nih ka hmuh balmi um. Le bianabia thawngṭha chimtu zong kha pastor theng si lo kan kal la le bianabia ah Pathian nih a ka fial tiah an tho lai tete an khang la maw silole thawngṭha maw an chim lai tiin ve lo ai hruaimi Khrihfabu zong kan um timi te kha a dang kha cu an chim cang ko le van chap ka duh kai lawm. Ṭha tuk, ṭha tuk. Vaya, siapa hlei kha van in hal chap pah bantukin tunai i an kan van chimmi zong kan tlawmpal te chap hna na van duh sual maw? Pakhat khal pah bantukin discuss tuah pah si ti ka duhmi cu. Tu i Thiang Thlarau rianṭuannak kan hmuh ning zong ah hin sensationist le continuist timi khi an um ka. Atu a bikin holh theih lo te hna hei ti bantuk maw siloah khi healing power ka ti la ma ti kha bantuk pawl hna a dih cang timi a din cang timi bantuk an um bantuk in leadership ah hin Roman Catholic pawl le hi an kal dan ah hin Pope cu Peter kha Pathian nih a hon pek i Peter na chang ti bantuk an hong kalpi mi idea deuh si ve ca continuation of church office timi khi continuation of church office timi hi an i tlaihmi si maw? An nih an zumh ning an theology hi continuation of church office si maw mah kha kha? Siatleng. Oh. Karlak ah ka van lut ta la mu. Tha tuk. Atu nai ah khan cessationist timi pawl, continuationist timi pawl na van chim le bianabia a kan ngaitu hna nih khan zeime a chimmi si hnga tana a kan ti sual ahcun tlawmpal te na van hrilhfiah ta la maw? Tha tuk tha tuk. Siseh pa hei nangmah nih na van hrilhpiah lo kan tu nei kan van kan chiam piak kan lo kut men se awa siang kai mi kan si cha khalong ka kan i tlai ton le lai ti lo le sorry bak si kha. Ve ah ka van i tan ve ta lai siapa hlei van ti hlan te ah tu nai nan van chim mi te ah khan mah lai maw? Tha tha tha. Nan van chim mi kha tha tuk. A tlang huap piin nan van chim i kan theih pah cio ko atu Laimi Khrihfabu nih Khrihfabu kan i hruainak ah hin kan theih ngai ko hna atu nai i nan chimmi vialte kan i hruai ning cang hi a ṭha ngai zongah kan ruah. Asinain atu kanmah Laimi CBC USA Khrihfabu lila nih hin teh kha a ṭha tuk in kan i cawnpiak lengmang ko nain kan zul maw zul lo zeitik hrawng khin dah atu i nan chimmi kha kan va phak khawh te hnga le a zulmi hi teh kan tam maw timi kha le a pahnihnak ah van chap te u law atu nai ah hin a lar ngaimi kan ti lai cu leadership a si ko nain leadership hi kan theih lo zong a si kho men nain tunai nan van chimmi experience kan ti lai maw Pathian sinin kan hmuhmi ningin kan i hruai hau tiah a ti i ai hruaimi tampi Khrihfabu hi kan um. Cucaah cun kha bantuk pawl kha long term caah a si kho maw chikkhat caah dah a simi si timi te zong kha van telh chih ve te u law ti kha ka van tenhmi si kai lawm. Tha tuk tha tuk detail bang kal na du hi o step by step kal la mo sia tha tuk to ma lai good comment se. Tha tuk tha tuk. Sia sia Paul nih khan Bible caang tete biapi mi te na vun chim thluahmah hna i mah khakha a kan bawmtu ngai si bia kan i ruahnak ah. Atu i sia thleng nih na vun halmi kha zapi vun i fuan vun i fian khawhnak ding ah cun hitihin a si ruangah ka ti. Lamkaltu timi an um. Cucu apostles tiah an ti hna i kha lamkaltu pawl kha Biakam Thar i lamkaltu cauk kan rel ah khin lamkaltu pawl i hruainak in Khrihfa hmasa pawl an rak i hruainak kha a si. I cu i hruainak ah cun lamkaltu paruk chung zong i bawmtu pasarih an thim hnanak te hna kha Khrihfabu hruainak ah atu i vun chimmi zong ah khan a si. Cu lamkaltu hna cu khoika in dah Khrihfabu an hruai hnanak an hram kan ti lai cu? A lamkaltu cauk chung ṭhiamṭhiam kan zoh si ahcun Pentecost ni lamkaltu pahnih chung i Thiang Thlarau an tinco hnu timi kha pakhat cu a si. Cun a vun a hram vun zawt ṭhan deuh a si ahcun Jesuh Khrih cawnpiaknak ah a hram a vaa bunhmi a si i a bik in Matthai ngan 16 a hme 16 17 kan rel i Jesuh Khrih nih a zultu pawl kha mi nih aho a si in ka ti dah ti a hal hna lio i Peter nih a nungmi Pathian Fapa Messiah na si a ti lio ah khan na Peter nangmah cu lungtum kan ti hi lung cungah ka Khrihfabu ka sak lai vancung pennak tawhfung zong kan pek lai timi kha Roman Catholic zong nih khan an cherhchan ngan bik ah an i tlaih i kha lamkaltu hna sin i Jesuh Khrih nawl peknak kan ti lai cu. Cun a vun tenh a haumi cu biapi ngai si fawnmi an, an, an charmi pakhat ah Jesuh Khrih thihnak in a thawh ṭhan hnu vancung a kai lai Matthai 28 i van le vawlei nawlngeihnak vialte pek ka si ti i a fialmi hna kha pawl vialte kha vun fonh in lamkaltu hna i Khrihfabu an hruai hna nak kha lamkaltu chan tiah kan ti lai cu i cucu chan cu a um. Mah cucu Khrihfabu cawnpiaknak ah hin i hruainak lei cawnpiaknak asilole Khrihfabu chung i zei kan ti lai i hruainak khan vun ti ko usih law na biahalnak zawn te ah khan succession na timi lamkaltu hna hruainak lamkaltu hna chan kha a dong cang timi cawnpiak ning hmuh ning le kha lamkaltu hna sin i Jesuh nih nawl a pekmi hna kha nawlngeihnak hruainak kha aa peh ko rih timi continuation timi kha a tlangpi in a um. I hiti keimah i ka hei cauk ka relmi hnihkhat a tlangpi in tu ahhin cauk pakhat ka vun rel liomi a um i Sojourners timi cauk a si. Cu cauk chungah cun catialtu nih biapi te i a langhtermi le fiang te a langhtermi cu lamkaltu hna chan timi cu a caan Pathian nih a rak khiahmi a si i a dong cangmi a si. Cucaah cun cu lamkaltu hna chan i thil an rak tuahmi tu Thiang Thlarau rianṭuannak kong kan ti tikah a rianṭuannak kha cu phundang a si hnga nain lamkaltu hna chan bantuk i rianṭuannak le lamkaltu hna hruainak kan timi kha cu a chan a dong cang. Cucaah cun nihin kan chan cu kan i hruainak a si zongah lamkaltu hna i hruainak i an nawlngaihnak atu Roman Catholic te hna Episcopalian te hna i an hmanmi bantuk cu kannih nih kan hmang ti lo ti kha a tlangpi i vun fianter ning cu a si. Um, ah ka ka vun ka vun cawh sual lai i te maka te cu vun dih ta ning law vaya sia zong nih pe awk a duhmi si cun vun chap seh law sia tluang i a vun halmi zong kha vun i peh te seh law kei keimah nih caan sau tuk ka lak sual lai ca mu. Karlak ah ka van a kan ngaitu pawl van fian ding ah ka van comment ta la. Atu nai i kan chimmi pawl kha cessationist le continuationist timi hi cessationist timi hi thlarau laksawng pekmi hi bianabia ai peh zulh maw zulh lo holh thei lo um maw um lo timi pehtlaimi kha si. Le atu kan chim cuahmah mi hi apostolic succession ti si le mah kha Roman Catholic nih zulhmi kha le mah kha succession timi le cessation timi kha cessation timi cu a thlarau laksawng pekmi pawl kha um ti maw bianabia holh thei lo um ti maw um ti lo um ti lo timi kha cessationist ti si le um rih timi cu continuationist ti si le sihmanhsehlaw tu Khrihfabu kong kan ceih cuahmah mi ah hin cun apostolic succession timi cu zultu hna rian changtu an um maw timi atu i Reverend Dr. Hrang Ling nih a van kan hrilhfiahmi te kha a van si timi kha tlawmpal te a karlak ah van chap ka duh kai lawng. Tha tuk e, tha tuk e. Takhan ban ban i pei pa ko si o, bero si ko discussion si cha mo, ban i bawm pa thluam ha si kha. Siapa hlei van kan pe piak ko rih tha tuk na van chim mi ti kha. Na om te na mi siapa hlei. Na aw na mi siapa hlei. Na biahalnak kha vun peh tawn awkah vun kan nolh piak ta ṭhan hmanh. O selo tu nai i na van pe duh mi te kha na van pe na van pe la maw na na bia chim lio ah kan van in stop mi te ka na van pe na van chap duh ti ma ti bia na van chim duh mi he khan Mah na bia sia ai pawl lak kha na bia ai a lak lo sual maw na van pe duh maw na chim cuahmah mi kha Vun i peh lem lo ma kha kha okay apostolic timi lamkaltu hna kha ka vun ka vun chim deuh si sia pawl kha okay caan pah ka duh vun kan vun peh atok ton siseh cuti si next ka ra pa ka la sia pawl tu nai i atu i tlawmpal te atu i apostolic succession succession timi kong he a van i pehtlai mi hrawng khan chap na duh mi um maw um lo le tangah next ah elder kong pawl cu kan van lut lai cu. Chap ka van duh lem lo mission ah Okay. ka van hmang cang le. Ha, kha Mission cuti si cun department. Tha tuk. Cuti si ahcun zei ruang ah dah a pakhatnak i hi kong hi ka van in ceihpi hna ti ahcun amru si. Hi hi a cungpi in aa thawkmi si a tang a hrawnghrang kha cu a cungpi nih hin a hrinmi lawng te si ca khan A cung a foundation kha kan par pawl nih kan chim ta hna si ti ka duh le hi kan fiannak kha cun a biapi ngai la. Cucaah nan chimmi nih a fiang pahmi cu pop lawng kan si lo kho men. Zeitindak nan ruah hi cu keimah comment sawh. American Church pawl zong ah hin senior pastor timi kan um cu. Senior pastor cu nawl ngeitu bik a si, a sang bikmi nawl ngeitu bik bang ti pawl khi kan hman ngai hna i pop hruainak bantuk cun kan i hruai lai lo nain nawl ngeihnak kan i peknak ah khin kar kan hlannak ah khin cun a bik in mah tein Khrihfabu a dirhmi pawl kan ve caw nan tu nan denomination pawl a tam u pawl cun mah te bak i Khrihfabu a dirhmi pawl khi bang hna khi amah bak kha top bak khan si ko le khi hna pawl khi atu i Episcopal le deng pungsan khi an si ve ko lo mu ti ke keimah cu ka ruat pah le a ṭham lo tu ning pawl cu nanmah nan theih deuh lai i cu zong cu hal an cover te hna lai i kha va si ko seh law tutan ah hin Chia pawl nangmah nih van kan fianter hmasa la hoi hlan bik ah Sia Henry le adang zong nih nan van bawmh cio lai i Sia Tluang zong hi zawn ah hin cun discussion na van kan tuahpi ve tuah lai cu. Cu cu te CTC ahcun atu nan van chimmi ah khan elder kan van ti ti. Elder timi hi Lai holh in zei hme si. Cu kho cun overseer timi zong khi um hoi ti. Elder timi zong khi um hoi, overseer kan timi zong khi um. Pastor cu Laimi cu kan fiang ko rua ka ti. Bishop Bishop hi Roman Catholic nih an hmanmi si le ti phundang deuh rumro kan hei ruah le cucaah kan Bible ca chung kan zoh tikah elders kan timi pawl atu nan van timi cu mi zeidah an si? Khrihfa upa Laimi nih Khrihfa upa kan ti tikah khan tahaw elder khi maw chim duh maw deacon khi a chim duh maw si ti kha a lak lawh ngai le cucaah cun elder hi zeidah si, overseer kan timi zeidah si, pastor bishop kan timi hi si, deacon kan timi hi zeidah a si? Cucun elder kan timi cu mi zei pawl dah an si? Atu i nan van chimmi ah khan elder hruaimi nan van ti ah khan maw elder hruaimi kan timi cu elder kan timi cu Bible nih elder ti a chim ah khin nihin i Lai biati kan fiannak dingah pastor khi ma hei chim duh maw, layman khi dah a chim duh maw? Tunai khan siapa hlei nih kan chimh pahmi cawnpiaktu le admin le elder ti bantuk na van chim tikah khan cu elder kan timi ahcun zei pawl zei pawl kha dah an i tel le cun Biakam Thar i New Testament i church structure hrim ah hin elder timi pawl kha zei pawl zei pawl kha dah an si ti zong kha va kan pehtonh piak hnik ula deacon timi te he zei ti dah a si timi te zong kha va kan ṭhen hei piak ta hnik ula ti ka van duh pah sia pawl ka van in sawm ta la aw. Eh sene seh ka van i lawm. Sene elders ti cu presbyter ti sele Greek holh in Biakam Hlun Bible Numbers a ngan 11 le a hme pakhat le Deuteronomy 27 a hme pakhat ah ummi Hebrew Hebrew biafang zak timi hi a sullam cu bu pakhat ah hruaitu upa elder tinak a si i Pathian nih a fial bantukin Moses nih amah rian bawmtu dingah Israel mi hruaitu upa 70 a thimmi hna kha a sawh duhmi cu a si. Cucun elder timi kha ai thokmi a si. Presbyter ti kha. Le Deuteronomy a ngan pakhat a hme pakua 18 zongah hi hna pawl i an rian cu mipi nih an tonmi piattana a phunphun ceihkhan piaknak hi a si tiah kan hmuh. Cucu Pathian nih timi kha sorry se baya Pathian nih a pu Jethro thinlung ah rian a ṭuan i Moses kha Egypt ram in Kanaan ram chuak teset ram car ah piattana vialte kha amah cungah a um i an piattana kha amah lawngte nih a phisin peng caah khan a re kha theih tuk caah a pu Jethro nih a van rat hnawh tikah a zoh tikah tiin a si lo. Hi hi nangmah lawng nih tawlrel cu a har tuk lo maw tiah a pu i advice a pekmi a si. Le a fawinak in khakha elder timi a van i thoknak he pehtlai in Biakam Hlun ah kan hmuhmi a si. Le Moses zong nih amah he pehtlai in an amah hmang in mipi sinah rianṭuannak kong a chim. Tahchunhnak ah Israel upa hna tiin a chim. Siangpahrang kuat khatnak ngan 27 ahcun ram chung upa hna ti na lang elder he. Siangpahrang kuat nih dah 23 pakhat ahcun Judah upa hna tiin le Ezra a ngan pahra 14 ahcun khua pakhat cio i upa hna tiin chim an si. Cucu si elder cu. Hmanmi kha a rak tam ngai. Hebrew biafang in bu pakhat kha ti upa elder ti cu sap ti a si. Ezra cauk chungah voi nga a hman. Judah mi hna sal i an tannu biakinn sak ṭhannak kong i Judah mipu hruaitu hna kong ah hman a si. Cucaah elder timi hman hi a tam ngaingai. Phundang tete in a rak hman dih. Israel upa hna, ramchung upa hna, Judah upa hna, khua pakhat i upa hna, Khrihfabu pakhat i upa hna sap tiin hman a rak si ti si. Cucu Biakam Hlun i hmanmi a si. Ezra cauk cungah voi nga a hman cucu si. Biakam Thar caan ah cun hruaitu upa elder ti cu Greek holh in presbyteros ti a si i voi 70 kan hmuh. Cu nih cun a langhtermi cu Khrihfa a sinak a kum a tammi cang a kum tam cangmi kha an si. Khamhul a ngeimi a sam a parmi le kum upa a simi hna kha upa sinak lei biafang in hman dawh a si ti. Timote kuat khatnak ngan panga a hme pakhat pahnih ah. Cun Sanhedrin members le Khrihfabu hruaitu hna caah hman a si fawn. Lamkaltu 14, 23, 15 pahnih, pali paruk zongah Biakam Thar ah cun elders timi rak hman kha rak si te. Hruaitu upa tiah keimah nih ka leh. Elder paohpaoh hi elder si singular si lo plural si s um peng. Elders 14 23 ah elders hna nih Paul le Barnabas kha an thlah hna Khrihfabu nih ti si lai. Elders plural in a um. Cucaah keimah nih kei lehmi cu hruaitu upa tiah khan ka hei leh. Le pastor timi ah khan pastor timi a hmangmi kan si caah keimah nih Biakam Thar i vei ah khan Timote khuat khan ah man pathum ah cun hruaitu upa ti an lehmi khi kei nih pastor in ka leh ṭhan. Jem ah khan upa Khrihfa upa kha thla va camter u nan zawt ah timi kan Lai bawi bawi nih a lehmi zong kei nih pastor in ka hman ṭhaṭhiam. Le tikhan ka van lak. Hruaitu upa elder na cu bu tangka luhchuah le hmannak nawl kongah nawlngeihnak an ngei. Lamkaltu 11 cun bu chung mipi zawhzumhnak phunghram kongah biakhiahnak nawl zong an ngei fawn an rian si. Lamkaltu 15 cu pinah mission rianṭuannak kong thawngthanhnak zong an nei fawn ti khi si. Annih cu upatmi zong an si. Timote kuat khatnak panga pasarih nain mah nawl lawng uktu an si awk a si lo. Annih cu Khrihfabu chung mizaw va beh, thlacam piak le thawhlawm kong te hna ah ruahnak va cheuh le thazaang pek te hna kha an rian cu a si. James 5:14. Cucu Elders Petros a rak i thawknak Moses Kanaan ram i a hruai i mipi a bia amah lawng nih a ceih khawh lo tikah a pu Jethro nih a rak pekmi in minung 70 khan elder timi cu Zack in ai thawk le kha khan elder he pehtlai in biakam hlun in a rak thawk tak si. Kha kha elder he pehtlai in a van i thawhkehnak le biakam thar i an lak ning vialte kha ka van chim duhnak ka si. Kha nu khan bishop timi overseer zohkhenhtu kha ra lai i tikhan biakam thar an van lak ṭhan le kha elder kha an van hlohnak kong kha ka van chim ṭhan te lai. Le Gentile mi nih bishop an van hmannak kong kha a ra ṭhan te lai. Le kha kha elders he pehtlai in siseh ai thoknak he an rian kong cu ka van chim duhmi se kai lawm le overseer timi zohkhenhtu cuantu timi le deacon ah khan kan van kal ṭhan te lai. Kha vial kha elders he pehtlai in ai thoknak he hmanmi kong kha ka van chim ta rih lai. Okay, kan i lawm tuk. Voi ah Si Henry, nang na van chap duh maw? Voi kha atu i elder kong ah siseh, cucun sia pawl zong nek ah ra ṭhan te ko lai i bishop le overseer pawl le pastor kong ti bantuk pawl, deacon ti bantuk pawl zong kong zong kha na van peh soh duhmi ma van peh soh ve la. Sia pawl nih saupi a van chim le cun fiang ngai a van chim fawn le ṭha tuk ai. Le mah hihi ka hin tlawmpal te pakhat te van chap ka duhmi cu Biakam Thar ahcun atu nai kan chimmi elder timi kha kanmah Lai Bible ahcun Khrihfa upa tiah khan leh a si. Macun deacons timi zong kha Timothy kuat khat pathum le Titus kuat khat Titus dal khatnak ahcun upa Khrihfa upa leh a si. Macun Peter kuat khat dak panga kan zoh kan rel ahcun mah kha zong ah khan Khrihfa upa tiah khan kan leh. Le keimah nih cun mah kha kan leh tikah Khrihfa upa si loin bianabia ah Bible ca kan leh tikah hin Mirang holh in transliteration ti si le amah min kha a min tein lak khawh si. Bianabia Abraham timi kha Lai holh in Abraham kan ti ko cu. Cu tikah hi bantuk issue ahcun elder timi Mirang holh kha Lai holh ah i lak i elder tiah kan ti ve ahcun mah kha a fiang cem cu si hnga. Ma cun deacons timi kha tu dai ah nan van chim rih lo le an chim te la le ti. Deacon timi kha deacon tiah khan lai lai aw chuah tein tial u seh law D E K O N kan ti la cu mah kha si ahcun mah hi hi kan kan buai ngai buai ngai timi cu zeidah mah hi hi biafang pawl nih hin a chim duhmi si timi kha kan van fiang hnga tiah khan ka ruah le hika hin van chap ka duhmi te pakhat lawng cu elder timi ma cu atu nai nan chimi overseer timi ma cun pastor timi hi mai biafang pathum hi office pakhat minung pakhat a sawh duhmi kha si. Bianabia ah bianabia ah Jessica pa kha Jessica pa kan ti ahcun Sia Hrang Hlei kha si Reverend Dr. Hrang Hlei si le ma cun CBC USA AGS tiah kan ti ahcun Sia Hrang Hlei thiamthiam kha si le amin kha pathum si ko na tein a rianṭuannak minung kha pakhat si le atu nai ka chim bantukin Mirang holh hi van hlan lo ahcun a har ngai i kan van i hlan ta la le ve lo kan kan a kan zohtu nih hin Mirang holh lawng nan hman tiah khan a kan ti sual nak hnga lo pakhat khat in nan van leh te la le hika hin hi term pathum hi interchangeably used ti si le hi term pathum hi ai lo ding a sullam ai lo i bianabia a caan caan ah Jessica pa tiah ka auh thawngtha chim tik hna kan sawm tikah cun Reverend Doctor tiah official title kan auh le CBC zung hna kan kal tikah cun ve lo AGS tiah khan kan auh bantuk khan ai ai hman mi pawl hi a si timi kha hika hin kan theih hau. Bishop timi biafang hi taktak ahcun King James nih hin van leh deuh mi kha si. Le hika zawn ah hin makha zong kha ai lo thiamthiam mi kha a si. Le kanmah nih cun Lai holh in cun overseer timi kha khuakhangtu, laireltu ti phunphai kha si i pastor timi kha appointment an ti i amah kha kha ai lomi kha a si ko. Le atu nai ah saya pawl nih chim kha mai ka leh ah pastor tiah ka leh timi kha cu bantuk kha a dik mi kha si. Elders timi paohpaoh kan hmuh tikah mah kha pastor si timi kha kan fian ahcun mah kha kha aw hruaitu dirhmun si timi kha kan cawh ti lo. Lai holh ah kan cawhmi cu atu nai kan chimmi elders timi kha hruai Khrihfa upa tiah kan leh i deacons timi zong kha Khrihfa upa tiah kan leh tikah azia kanmah zong pei deacons nih khan kanmah zong pei hruaitu kan si ko cu zei ruah Khrihfa upa tiah pei ai tial ko cu timi kha le mah kha zawn ti ah khan tlawmpal te van chap ta ka duh ka lawm. Tha tuk a tha tuk tunai a bia hman da van timi kha kanmah Lai chat pawl zong an Khrihfa upa ti kan i neih tikah kha Khrihfa upa kha elder khi maw kan si kan structure ah kan elder khi maw a si maw asiloah atu i deacon timi serving khi dah a si timi ah khan kan rian lopi kha ṭuan na fawi tuk e kan Lai biafang hman ning hrim zong nih a kan veih vun ngai mi ka lawhter le he ala tu pawl hang tak la cu cu ka ve ka hei ti so a mipi kan zohtu zaangfahnak tein Hal nan duhmi man comment a rak ṭial u aw. Comment a rak ṭial u la kan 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 van tenh pah lengmang mu. Setting. Hika hin pakhat te kan ralring ding mi cu hitin kan chim tikah khan Bible ca kan rak lehmi kha a dik lo e, a hmaan lo e tinak si loin Bible kan reh kan leh lio kha context te um ama leh caan le macun hman caan le cu bantuk tete kha a rak um i mah kha si lo sihmanhsehlaw mah hi hi biafang te hi fiang deuh in hman khawh si leh khawh si timi te kha cu hika in van langhter ta ka duh ka lawm. Kha zawn te khan mu AGS nih kha saupi ko in pek lai le van i ceih lio lo lo si ca ti kha zawn te kha van sia Henry nih van chim mi te tlawmpal van chap ko duh mi cu atu ah hin Bible pawl van van leh mi pawl Bible khi kan leh mi pawl um sia rawl uk hna nih a van leh cang te sia hoi cung tum zong si cucu atu kan hman cuahmah mi si dangdang zong ra lai kan i tlaih tikah khan zeidah kan leh King James kei cu ka leh timi an um kei cu Mizo Bible bak ka leh timi an um kei cu Kawl Bible ca bak bei in ka leh timi khan um ve hna phunphun um le kha zawn tikah a King James nih a hmanmi a biafang kha va leh kha an va leh ko lai Mizo ta zong an va leh ko lai ho ta zong an leh ko lai nain a um tuning kha rak fian lo ahcun mah kha pingpalo pi kha leh kho ṭhiamṭhiam peng seh. Cucaah cun Bible ca nih pei ti hin ti ko cu ti rumro zong i a timi kha khoika ta dah lak King James ta maw lak maw khoika ta dah lak maw cucun hika zawn i New Testament church government a kal ning government a kal ning ṭhithruai ning a kal ning Biakam Thar i an rak ṭhithruaimi elder timi le hi pawl ka timi ai thleng timi na chimmi pawl kha rak thleidan lo sual ahcun pingpalo in bai ah na hrawnghrang he pastor pawl nih hruainak nan tlaih le thlarau le nan tlolh hei ti bantuk hna zong kha tam ngai tikah khan ti Bible cawnpiak nang biakam thar um tining zong kha ti kha van i pehtlaih caah khan khakha kan Bible ca kan rel tikah Aho cio paoh ngaitu nih kan rak ka theihthiam bak ding. Anih le Bible ca lehmi a ti pei ti ko cu ti sawh lawng khan a rak ngah lo ti kha a lang ngai ti kha tlawmpal comment tuah ka duh le ṭha tuk. Si le Sathling. Oh. Na comment tuahmi kha a ṭha taktak si. Cu ruangah khan Bible siang kai tikah MDiv a kaimi paohpaoh hi Greek le Hebrew cawn lo nga lo. Mah khakha a chi khan zeiruang ti lo Greek le Hebrew rak thiam lomi hrang ah cun khoi tiah original language zoh lo tikah khan translation cungah khan i hngatchan peng kha si. Comment na van tuahmi a ṭha tuk. Kha ka lawm AGS nang na vai ah van chim thluahmah tuah van chim thluahmah tuah Comment na tuah thluahmah ve. Van chim thluahmah tuah. Mah ka hrawng kha cu tu in vun chimmi kha a fiang ngai ka vun ka vun ngai. E kan hnu The Chin College The Chin College ah khan pakhat hi kong hi kan i ceih i kan unau pakhat nih a timi cu siapa Lai Bible te hi kan relmi si i Mirang si zong Kawl si zong ah zapi cu kan rel lo tikah kan Bible chungah Khrihfa upa tiah a ti dih ko i cucaah cun Khrihfabu chung ah hin pastor a um i Khrihfa upa a um i Bible ning tein pei Khrihfabu chungah hin Khrihfa upa nih Khrihfabu hruainak ah hin kan kan rian ngan bik bak ah pei kan i ruah ko cu ti khin capo biatak in a hei chim i atu nan vun chim bantuk khan kan Lai Bible lehmi a hmaan hmaan lo tinak nakin Bible kan rel tikah Bible i zei kan ti lai a chim duhnak le Bible i a context zei kan hngalh a hauh le kan hlathlai a herhnak khi fiang te khin a hung lang i i cucaah cun Khrihfabu i ṭhithruainak leikap i kan chim a si si ahcun Khrihfabu ah hin Khrihfabu cu pastor nih a hruai lai ah Khrihfa upa nih a hruai lai ah timi nak nakin khin Khrihfabu i a sining hi zeidah a si i cu Khrihfabu chungah cun Pathian nih hin zei bantuk zawn ah dah ṭuanvo a kan pek mi kan si timi pastor kan si ahcun pastor i kan ṭuanvo kan ti lai cu khuazei zawn ah dah Pathian nih ṭuanvo a kan pek i tui Khrihfa upa kan timi deacon maw deacon timi hi Bible nih a kan cawnpiak ning ah Khrihfabu chungah hin zei khi dah Pathian nih ṭuanvo a kan pekmi kan si timi tu khi kan vun ruah khawh cio ahcun Khrihfabu caah hin a dam i kan ṭhannak le kan i sersiamnak zumhnak lei kan ṭhannak ah khin a kan bawmtu si lai ti ka ruat. Siatluang zong nih a vun hal pahmi atu a chung in a vun kan luhpi pah cuahmahmi bantuk ah a cang tua te ka ruahmi ka vun chim lai ka vun ngol lai i cun na kan peh pinak ding zong ah khin a va si rua ka timi cu voi tampi cu Khrihfabu chungah hin i ṭhithruainak kong kan i ceih kan i ruah tikah hin ṭhithruainak kan timi hi le nawlngeihnak kan timi power kan ti lai cu te ana mu kawl holh in nawlngeihnak mah hi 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 a ṭhenzia kan thiam lo caan silole kan cawhhrup caan hi caan tampi cu a um rua i cu nih cun zeiset hi dah kan ṭuanvo a si timi fiang lo lakin hin kan lung a kan tuai tawn rua ti khi ka ruat. I cucaah cun Khrihfabu chung i ṭhithruainak kong kan i ceih kan i ruah tikah khin a tlangpi in cun zei kan ti lai thinlung innka kaupi on bu in bia i ruah kho u selaw a biapimi zeidah a si ti si ahcun Khrihfabu Jesuh Khrih i a pum cu Khrihfabu zumhnak lei le a lamkip i a ṭhannak ding caah Pathian nih kanmah le kan zawn cio ṭuanvo a kan pekmi a um timi Efesa cakuat pali maw Korin kuat khat 12 te hna kan rel tik i khi kan mitthlam ah cuanter lengmang ah khin a biapi rua te ko cu lei cu atu zong na vun kan luhpi pah cuahmi siatluang a bia kan halmi kha amah lila zong nih a vun kan ruah te lai i kha lei kha kan vun kal pah ko rua te ka ruah. Tha tuk. Siatluang van comment ve ta tuah atu i Khrihfa upa le elder pawl le pastor overseer le deacon pawl kong kan van ceihmi ah khan nangmah nih teh zeitindah na ruah deacon hna nih hin elder ah an lut maw hei ti bantuk maw elder hna nih hin silole pastor le hi elder ah kan si lo bantuk maw hei ti phun khin maw Lai chat um tining na feeling na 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 hmuh ve ning ka chim ve tuah. Siseh law Feeling si lo hmuh ning na kan chim mu. Ah. Keimah ka hei hmuh ve ning ah cun atu i na van kan chimhmi hi a tling ngai ko. Zapi nih kan i fiang ko. Baibal sianginn a kaimi nih cun kan i fiang ko tiah ka ruat i atu i kan kalpi ning in Laimi Khrihfabu ah kan kalpi ning ah hin cun atu pastor a ṭuanmi kan ti lai cu atu in an chim lengmang mi Siabik nih chimmi elder a ti lengmang mi kha a caan ah cun pastor nih an i lak i a caan ah cun Khrihfa upa nih an i lak tikah hin khakha ai cawhmi si i sia Saya Pa Hlei zong nih a van langhtermi tunai ah elder i preacher le admin a tlaimi hruaitu an um, cawnpiaktu an um a timi te ah khan kan van cawh deuhmi te khi a um tawn ruangah khan atu Laimi nih hin kan i laklawh ngai i zapi nih keimah ka hmuh ning ah congregation nih hin pastor a ṭuan liomi a kan hmuh ning ah hin cun atu i Bawipa zanriah kan pek hna i khawn kan i hrukmi kha i hruk peng u sih law phungki bantukin a zeihmanh tuah huaha loin thlacam le tiphul khi khi tuah hna sehlaw ti khi a kan duh rua tiah ka ruat. Asinain pastor pawl nih tunai nan van chimmi ah pastor pawl nih le khakha kha bantuk he cun atu i leadership he siapa hlei nih tunai van chimmi khi auhchoh yi kan ti lai maw nawlngeihnak nawlngeihnak zong kha pastor nih hin kan nei ve ko rua tiah a ruatmi zong hi an um. Kha tikah khan hi Khrihfabu ah hin ai laklawh ngainak si. Mipi nih a kan hmuhnak ah le atu i khawnpi kha i hruk hna seh law zei tuah loin khatalei van chim ahcun phungki angki ei le law i thlacam rumro i vah khakha a kan duhpiakmi si rua tiah ka ruat. Hi admin lei leader lei ah khan cun nannih pastor nih hin cun dai tein um ko u law hiti hin thlarau lei hong kan hruai ko u ti khi a kan timi zong an um mi. Nai ah kan Khrihfabu zongah a kan cawnpiaktu an um i pastor nih hin cun Khrihfabu ah admin lei hna hi cu kan tlaih awk a si lem rua lo tiah a timi zong khi an um. A kan cawnpiakmi ah mu hi khi bantuk khi teh atu ah pastor a ṭuanmi Khrihfabu ah hruaitu tukhal a simi hi atu tiang kanmah Laimi ahcun a zik tiang hei ti ko sih. PhD zong a phanmi nih Khrihfabu a hruai tikah hin congregation nih hin kharumro khan ma kan hmuh hna lai le cun kha bantuk lawng kha ma kan tuah awk a si le Khrihfabu hi hi pastor nih maw kan hruai lai cu pastor hruai loin maw Nancy pa nih a chim lengmang mi caw committee zong ah ai tel lomi nih a kan hruai ti lengmang mi nih khan dah kan hruai lai ti kha kha bantuk hruainak tangah khan a ummi khi Khrihfabu tampi kan um rih caah hi Khrihfabu hi cu tunai kan chim lengmang bantukin elder nih kan va hruai pek ah cun pastor nih kan va hruai pek ah khakha Pathian nih a duhnak hi zeidah si ko hnga ti te kha van kan fianh kho la ti kha kei cu ka duhmi si. Eh. Ah, kan bia kha ṭha tuk na van kan kal cuahmah sia tuang na van chimmi kha ṭha tuk mi si le tu hi power sharing power ti cu keimah ka ruah ning an tlawmpal te Khrihfabu ah nawlngeihnak kong ka van cel nawlngeih ti khi rian khi va si la rawl khi kan chim duhmi si lai tiah ka ruah la nawlngeitu cu Khrihfabu ah hohmanh kan um lo cu ngal Jesuh bak nawlngeitu si ko la pastor zong nawl kan nei lo i hohmanh nawl kan nei lo upa zong kan nei lo mipi zong kan nei lo Khrihfabu cu Pathian ta Jesuh ta si Jesuh nawlngeitu bik si cu chung tu ah hruainak a um hruainak chung tu ah rawl tete tampi va um la le kha vai kha Sia Paul tu. Tu nai i definition na taanmi te kha van peh ta dak mah cu dih cawh cun Biakam Thar chung i elder pawl le pastor pawl Khrihfabu an ṭhithruai ning ah atu i Sia Tluang nih hin timi kha Khrihfabu ah hin pastor te ti bantukin a dang tein thawngṭha chimtu group khi maw an um ve tak le Khrihfabu lei bak nih maw an rak hruai tak ko le zeiti set in dah lamkaltu an rak hruai timi kha kan zoh la. Cu lamkaltu nih a hon hrimmi nih hin chat hi teh kan i hruai ning hi a hmaan ma hmaan lo timi kha khan nih khan a phi van kan pek rua lai tiah ka ruah i si Henry. Tunai na van ka chim. Atu nai Sia Tluang chimmi le na chimmi comment ka van tuah ta la. Cun Jessica pa nih khan atu nai van chimmi ah khan te. Le vei lo ana timi ana timi cu a hramhram in uk kha si. Si. Pastor a cheukhat kan hruai tikah kan thiam lo tikah a bik in Kawlram ah ummi pastor tampi zong khi an i tel. Atu nai ah na chim ko kha senior pastor hna i mu ana an nei maw timi Asia ram ah cun a um cu. Cu tikah khan mah kha Bible ca nih Peter kuat khat panga cun a uk in uk hlah u ti si cu. Le but but ka ti cu a uk in uk hlah u ve lo be example mu khi zohchun awk tlak in hruai u ti si ko cu. Le hei chim duhmi cu makha zawn te ah khan kanmah pastor simi zong nih kan hruai tik hna ah khan vei lo a hramhram in kanmah duhning rumro i uk le kalpi kha cu a dik lomi kalpinak kha si. Le a bik in Baptist principle ahcun democratic principle a lami kan si ruang khan mah kha kha um awk a ṭha lo. Pakhat ma cun authority atu i uknak kan timi ana kan timi kha a hramhram uknak timi kha kan nei lo kan ti bu ah khan a bei lo kan ngeihmi ana hi pahnih um tiah ka ruah. Authority kan tila cu ana si loin mu nawlngeihnak pahnih um tiah ka ruah. Pakhatnak ah Jesuh Khrih nih tukhal nan sinak kan sinak hruaitu kan sinak a kan pekmi hruai khawhnak a pekmi pakhat. Pahnihnak ah kan mipi kan Khrihfabu congregation nih khan hi pastor pa nih rak kan hruai seh tiah a timi pastor nu nih rak kan hruai seh timi power delegation tiah ti si le mah khakha vawlei cung bianabia tamara zong kha power nei lo mipi nih rak kan hruai ti ruangah hruainak nawl a ngei. Cu bantuk kha pahnih cu a um le mah kha te kha kan i fian hau tiah ka ruah. Ka lawm. Siathlang ka vun ka vun ka vun peh ta ve lo lai maw? Van peh tuah, van peh tuah. Henry nih vun chimmi kha ṭha tuk cun Tlawng nih chimmi zong kha khi issue bantuk ah cangmi si te. Gerald Cohen nih hin Who Rules the Church timi cauk a ṭial. Aho nih dah Khrihfabu hi a uk kan ti ko lai cu fawinak cun silole a hruai timi cauk a ṭial i a tawinak in a ṭialmi pakhat chungah a timi cu fiang dihmi cu Biakam Thar Khrihfabu i hruainak cu congregational hruainak model hi a si ti kha ke tam deuhpi i kanmah congregational lei i hruainak hi kalpimi cu si. Cu ahcun Khrihfabu hi nawlngeihnak kan timi authority kha pek a si i atu Sia Henry nih a chimmi ah biapi ngaimi vun nolh ṭhan zong a lo nain vun langhter ka duhmi cu pastor hruainak kan timi hi Pakhatnak atu i Jesuh Khrih i ordain kan timi nawlpeknak kan ti lai cu chiti thuhnak. Cun Khrihfabu pi nih pastor ah lak kan si tikah kan Khrihfabu a kan hruaitu dingah Khrihfabu nih chiti an kan thuh kan ti lai cu phundang kan chim ahcun. Cucu a si caah cun Khrihfabu i hruainak ah hin pastor hi ṭuanvo kan ngei ti hi vun pehta ka duh vemi cu si. Mah khakha zawn i hruainak kan timi belte ah khan tihin a um. Hruainak kan timi le Mirang holh in vun vun chim ta ko seh leadership le management timi a um i i hruainak kan timi le a rianṭuannak ti ko usih. Mah cu pahnih cu ṭhen awk ṭha loin a kalṭi lengmangmi an si tiah a tlangpi in ti tawn a si. I Khrihfabu ah hin pastor nih a hruai tiah kan ti tikah i hruainak he a kalṭi zungzalmi cu kan hnu zongah rak i ceihmi si rua ka timi vision kan timi Khrihfabu thlarau lei ah zei lei paoh ah ṭhannak ding caah hruaitu nih hin vision a ngei. Mah cucu vision cu a rianṭuannak lei, a management lei, implementation kan timi a rianṭuan a cawlcanghnak lei ah khan pastor thawk in Khrihfa bu chung i Khrihfa upa le zumtu dihlak hi kanmah le kan zawn cio ṭuanvo kan ngeihnak kha a um. Cucaah cun Khrihfabu ah hin pastor hi hruaitu kan timi ṭuanvo kha hi Khrihfabu nih a kan pek i Jesuh Khrih i zei kan ti lai nawlpeknak in pastor te kan ṭuanvo a si timi lungput kha a biapi si rua tiah ka ruah. Kha ṭuanvo tu kha kan i ralrin a haumi tu cu tuan deuh kan chim lengmang mi Kawlram te hna bantuk i ana lei kan ti lai cu hramhram i va uknak lei kha a si sual lo ding tu kha biapi si rua tiah ka ruah i i cucaah cun hi zawn ah hin hruainak kan timi le a rianṭuannak lei kan timi kalpi zia thiam kha pastor le Khrihfa upa mu Khrihfabu chung i kan i pehtlaihnak ah hin theihthiam biapi ngai ruat te ka ruah i i cu te cu vun vun bet ta ka duh si kalam. Siathleng pakhat te atu nai in van chimmi Khrihfabu i hruainak ah hramhram si loin Jesuh Khrih nih a cawnpiakmi kan ti lai maw? Baibal i a kal ningin Pastor te hi a cawngmi deuh cu nan si kaw, kha nan cawnmi ning khan Khrihfabu ah hruai hi a ṭha kan ti lai maw? Kha ning khan dah i hruai u sih tiah kan kalpi deuh lai maw? A caan ahcun aa theihmi, hngalhmi, Baibal ah cawnmi a va si zongah hngalhmi kha Kha ning te khan Khrihfabu ah i hruai u sih law, kal u sih law tiah pastor nih chimmi hi mipi nih hin a si deuh rua lo tiah cu hlan kan rak i hruai ning ah hiti hin a kal deuh lo tiah mipi nih ti hna seh law atu i congregate uh, atu mipi democratic lei i ai hruaimi Baptist cu Khati a kalmi kan si tikah hin kan zumhnak a va si zongah kan i hruai ning hi a pial kho maw? Atu Bible caning hin i hruai ah a ṭha ko. Kalpi ah hin teh hramhram tuk na a si maw Khrihfabu ah hin timi te kha kan pale nih van kan hrilhfiah u law van kan chim u law ṭha min lai dah tiah ka ruat le biahal bantuk si. Van let ta la maw? A sia sia han te sia ri dang ma van let tua. Okay. Satlong mai hi ve lo na van hal mi kha mipi lei hoih in na van hal mi zong si kho i a ṭha ngai mi si. Pakhatnak ah CBCUSA siseh Baptist leitleng ah hin Bible ca hi a sang bikmi nawlngeihnak kan zumhnak le cun nifatin te kan nunnak ah hin a kan hruaitu dingah a sang bikmi nawlngeihnak a ngeitu si timi hi kan zumh. Le kanmah CBC USA ve lo zumhnak tlaihtleng hrimhrim ah hin ṭialmi kha si. Cu tikah mah hi Bible ning maw kan zulh ko la timi hi kan hal sual ahcun mah khakha ṭihnung ngai cang tiah khan ka chim ka duh. Le cu ruangah cun mah hihi Bible ca nih a kan cawnpiak ning kha kan kalpi ding hi a si ko timi kha hika hin van langhter ta ka duh. Ma cun atu naite ah na van chimmi ah khan pakhat te van fianhter ka duhmi zeitindah Khrihfa Jessica pa zong nih ve lo siangngakchia pakhat nih chimmi kong ah khan zeitindah Khrihfa Lai Bible ah cun Khrihfa upa ai ti elder zong Khrihfa upa ai ti ko tikah hiti ning te kan zulh timi kha a taktak cu Bible ca kan rel ahcun Khrihfa upa tiah kan hman ko hmanhsehlaw bianabia Timothy kuat khatnak dal thumnak hi rel u sih law pakhatnak in pariatnak tiangah khan pasarihnak tiangah khan Khrihfa upa tiah ai ṭial ko na tein sining kha sining kha rel u law kan i lawh lonak kha hodah hruaitu si hodah hruai lo tu a zultu si silole bawmtu si mu timi te kha ai thleidang kan sining ah khan bianabia pakhat te sining ai lawh lomi cu ve lo pastor simi elder simi nih cun cawnpiak phungchim cawnpiak a thiam hrimhrim la ti si sihmanhsehlaw deacon sining ah va zoh u law mah khakha deacon nih cun cawnpiak thiam hrimhrim la timi sining kha ai tel lo. Cu bantuk tete Bible ca kan rel tikah khan biatak tein a nekcok te tiang khan kan rel i cu sining tete kha kan i lak i Khrihfabu ahcun kan i hruai ding si ko. Ma cun hruai tikah tunai ah sia tluang nih chim bantukin mah bantuk rak hman lomi Khrihfabu ahcun a har ngai ko la. Cucu pastor rian si. Pastor nih khan cu Pathian bia kha kan cawnpiak i hika US ah cu zeidah an auh ti ahcun Mirang holh in church revitalization ti si. Khrihfabu um ko na tein Pathian bia ning in kan nung kho lo tikah cu Khrihfabu kha revitalize timi cu Pathian bia ning in hruaipi ding ah timi kha um i mah khaka pastor kanmah rian hi a si i pastor hi patak tein a fit mi kan si hau, Pathian bia a theimi kan si hau, macun hruai ngammi kan si hau timi zong kha van chim ta ka duh kai lawm. Tuk. Vaya kan maban te kha thil biapi si ve ca kan kir ta lai cu dih hnu ahcun atu i lamkaltu Khrihfabu le pastor te le timi kong le atu i current i chat pawl kha compare kan van tuah lai i tlawmpal kan van zoh ṭhan lai mu. E kan kan caan he a vei lo zong le poi hlah khi next ah kan i chiah thluahmah la le a vai a thawt sling bak i chiah lengmang ka ṭha la mu. Um, vai sia pawl sia pawl kan i hal ta lai. Sia pawl kha van pe ta si ti ka duhmi cu deacon timi kha Zeitin si? Cucun nai cheh ban mi kha short to the point deuh tu mai kan kalpi hnik la. Maw? Deacon timi te tu nai tlawmpal kan van cover cang ko nain a bia um tu ning kong le tlawmpal te kan cawnpiak ning kong te kha na van i chiah ta mi te kha van fianternak te kha van langhter ta la ka duh ko. Eh, bishop hlah maw na ka chimter la Bishop pakhat nu ka dakal khola lo van van overall van fund di ko me. Eh, cucun maw? A cu lo cun vaya lo la hi kan ngakchit lio lecture pek lo la le sa sa tuk kan kal sual la. Eh, sine. Se thleng ni mi khun hle ko cang hi. Me khun hle cang ko ve ka van i tim mi. Zeitluk in dah. Lai Sia Henry pastor rian mi pastor rian kha vun philh te hlah lo ti ka duh. Okay. Ka van te ti te la. Atu pastor rian tiang na ra te la ma ka biapi rian. Pastor rian le hramthoknak pastor zong cu kan van chim te la le cio in. Hrampi cu deacon kong kha te. Oh, deacon cu kan van chim bantuk kan si ko. Elders le deacon timi kan Bible kan zoh tikah tete khan a van um ve le Sia Henry nih chim viar cang ko le chim a hau ti lo. Khate kha ṭha tein kan theih fian lo a si ahcun vei ah ningcang in kan kal kho la lo. I hruainak zongah chat zongah khakha si peng ding kha si caah ṭha tein khakha a hram zaw te khuazei khi dah kan hman awk si timi ṭha te kan hman lo thiam ahcun hi hnu hmailei zongah atu sia hrang nih chim bantukin biahalnak tete kha a van ra ti la khakha nawlngaihnak kan timi aho ban cu nawlngaihnak kan pe lo cu kan Bawipa Jesuh nih nawlngaihnak authority a pekmi pakhat man biakam thar ah ka hmu lo. Peter zong a pe lo, a orhlei pa bak he nawlngaihnak kan pek timi um lo Bible ah a um lo. Le zeicahdah a pek hna hnga lo an ti le vaya pakhat na pek sual ahcun Peter hna a hawi le te palei khat an thinhang la ti se. Cucaah Jesuh kha a thiam tuk le ruang ten i kua le chiah ta ko an ti le khakha kei ka van pom ngai mi se. A thiam tuk le Jesuh nih kan uar tuk tikah mu le deacon cu Khrihfa upa tampi hna cu kan zumh ning le pom ning hi ai dang cio bantukin deacon timi biafang zong hi kan hman ning le lak ning ai dang cio hi se tu lio ah cun Khrihfabu zong ah deacon timi kan lak ning kan hman ning hi ai dang cio. Khrihfabu a cheu nih cun deacon hna nih hi Khrihfabu hruaitu an ruah hna i member hna zong nih reverend bantuk in upatnak an pek hna. Cucu a dang Khrihfabu a rak um ve. Cucu deacon hna hi Khrihfabu dangdang cio an sining le an pom hna ning ai dang cio tikah mi pakhat nih kei cu Khrihfabu ah deacon ka si a ti tikah zeidah a tuahmi a si hnga ti le zei zawn ah dah Khrihfabu nih an chiah an hman hnga ti hi ruah a hau. Cucaah biapi ngaimi Khrihfabu nih khoika zawn ah dah pastor hi an chiah lai i an lak tikah siahrang i chim bantukin deacon zong i khoika zawn te dah an um la le an rian timi kha a biapi taktakmi nina a si. Cucaah kan i kal sual lengmang tikah nawlngaihnak zong siseh, i hruainak zong, management lei ah siseh, admin lei ah siseh, preaching lei zong ah khan siman khan kuai kha ṭha tein thiamnak kha rak herhnak cu si. Khrihfabu cu dekhon na i an ṭuan ding rian kong nakin an ngeih dingmi sinak qualification tu kha tam deuh in a chimmi kan hmuh kho. Paul nih a poinak cu kan Bible hi deacon na le pastor zong hi qualification deuh kha a kan cawnpiak le zeitindah an tuah lai timi a um lo ngaingai ahcun khakha a poi ngaimi si Bible ah. Cucaah tu lio hi atu zong hi kan buai lengmang nak cu si. Qualification cu pastor kha 15 pek. Deacon zong kha paruk hrawng ai pek tikah sihmanhsehlaw zeidah an tuah la timi kha ngai ngai a chim lo Bible ah a tlawmte a um lo ti awk the si caah nin zongah kan dirhmun cu nin ah kan buai lengmang nak kha van si timi te kha Bible le char ka duhmi cu si. Le Greek biafang ah deacon Khrihfa upa sullam cu deacon kan nih cu deacon fangmi kan si caah van theih ka cu hau ko. Le eiding kongkau tawlreltu food feeding assignment tuanvo a ngeimi an si. Hawlnak ahcun Kawl nih sabuai ṭhuan ti hotel ah rawl petu, cabuai hngak waiter Greek holh in diakonio ti va si kaw biafang sullam nih cu biafang a hrampi kha a chim duhnak a si. Khakha si ko. Kanaan puai, nupi ṭhit puai, Jesuh thil ka ruahhar tuahnak kong ah a langmi biafang a si. A nu Mary nih rianṭuantu diakonio hna cu a chimmi paoh kha tuah ti hna. Cucu si. Cun ti cu mitsur zung ah a canter. Diakonio hna nih cun biafang cu khoika ah dah an rat kha an hngalh. Johan a ngan pahnih panga pakua nih hin a langhtermi cu eidinnak cabuai rianṭuantu minung hna kha Jesuh nih a chimmi hna bia a si. Cu nih cun phunglam le pehtlai in le kokek biafang dekhon kha a chim duhnak a si. Cucu sile dekhon a rat ning he pehtlai cu hruaitu phunphai le lead le ruling and leading hrimhrim cu deacon he a um lo ti ti ding si. Pastor lawnglawng hi leading and ruling a um. Timote kuat khat ah ngan panga a hme lei sari ah ruling and leading ti ai tial. Cu si caah pastor lawnglawng hi hruaitu le uktu sinak kha a neimi a si. Le deacon cu zeitik hmanh ah servant le rianṭuantu lawng te kha a hman caah annih cu zeitik paoh ah preaching and teaching khi cu lei hi cu lung ah an i tel kho lo. Cun uknak lei hei ti le hruainak lei zongah a biafang in a chuahkeh ning i taktak in cun zeitik hmanh ah uknak lei le hruainak lei zongah an si hrimhrim lo ti khi John MacArthur nih a ṭialmi The Master Plan of the Church timi in ka lakmi kha si le amah i ṭialmi khakha an hrampi cu si ko. Annih cu a tuah lei pang, a ṭuan lei pang, hmun kip ah rianṭuantu general worker zong in hman ṭhiamṭhiam a si. Diakonos timi cu Johan 12 26 zongah aho nih ka rianṭuantu si na duh ahcun keimah kha nan ka zulh hrimhrim lai. Cucaah ka rian a ṭuanpiaktu cu an umnak um ve lai. Bible nih diakonos rianṭuantu timi biafang a hman ning ah hin ri a ngei lo. Rom ngan 13 pathum pali chung zongah diakonos timi biafang kha a hman i a sullam cu rianṭuantu minister ti a si. Ralkap maw palik dek a si. Khrihfa zong a si lomi kongkau ah hman a si lamkaltu 22 zongah cucu si. Rawl a eitu le a tuahtu ahodah a ngan deuh ti biahalnak um selaw chim hau loin rawl ei awkah cabuai pawng i a ṭhumi kha a ngan deuh ti cu hngalh cio a si ko. Annih cu a ṭhumi si loin a petu rawl petu kha diakonos ah rak hman pengmi a si ko ti kha pahnihnak ah hman a si. Pathumnak thlarau lei he pehtlai rianṭuannak diakonos timi biafang hi kha lio caan i an rak hman ning ahcun rianṭuantu servant bantuk in an lang. Rom ngan 15 25 kan zoh tik zongah Paul nih ti na ṭial sihmanhsehlaw atu hi cu Jerusalem khua ka va kal ta lai khi ka i ummi Pathian mi hna rian kha ka va ṭuanpiak ta hna lai ti Paul nih a hman ning zong hi rianṭuantu servant bantuk a lang ve ko. Lamkaltu pakul zongah Dr. Luka cawnpiakmi kan zoh te lamkaltu hna zongah Pathian rianṭuannak lei ah teidornak lungthin in an ngaih ve ko tinak kha lo. Diakonos biafang i thlarau lei kongkau i hei cuanh zongah Khrih ca i rianṭuantu sinak a lang ko. Korin pawl khan a hlei ni pakhat zongah a phunphun i diakoneo le bawi pakhat sinah rianṭuantu kan sinak kha a chim. Cucu a si le servant bantuk rianṭuannak si loin deacon bantukin Bawipa rian an ṭuan cio nak fiang tein a lang. Cucu rianṭuannak lei deacon nih a ṭuan dingmi rian kong cu cunglei ah kan chim bantukin phun thum kha rak um le uktu phunphai le leading and ruling cu a um hrim um lo servant rianṭuantu lawng te an si caah khakha hmunma kan thiam i atu i kan kalsia Congregational Baptist zong hi an i lo lo le atu Michigan State zong ah Baptist hi an i lo lo anmah member chung zong kha tikhan in a um ve mi kha kan um i sihmanhsehlaw kan nih cu a biafang te ṭha tein deacon hi a lai i khaning tein kalmi kan si si ahcun pastor hi zeidah si ti ning in kan i hruai si ahcun hihi ningcang in kan kal lai i a vai ah reform zong he ai tuah ahcun vai ah thleng he kan duh lo ngai le van i thleng selaw zei paoh hi zei lam paoh hi vai ah kan dirhmun hi a kal cuahmah deuh lai thil hi a si deuh lai ti me pehtlai siseh an sining dekhon he pehtlai kong kha tlawmpal. chim ka van duhmi cu si le kai lawm hmunhma le khuaikhan nak chiahnak rule timi le responsibility te kha ṭha tein kan i theih i ṭuanvo le ṭuan dingmi kha kan i khanh khawh i kan i ti khawh ahcun Khrihfabu chungah pastor lo deacon zong hi a dammi Khrihfabu le a ṭhangmi kan si ko la ti kha chim ka van duhmi cu si kai lo. Pastor lei kal te la hnu ah kai lo. Kha ṭha tuk, kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Voi ah ngaitu zong nan rak kan ngaih i cate nan van ṭialmi zong kan rak rel pah i tu bantuk i discussion kan van ceih tikah theology he zong aa pehtlai mi si tikah hmuh ning le ruah ning zong aa dang mi tete nan um kho men. Tuzaan kan chimmi hi a pom lomi zong nan um kho men. Sinain kan Laimi ah kan herh rua tiah ka ruahmi cu kei kan doctrine kong ah theology kong ah kan i hmuh thiam lonak kan i dennak tete hi i upat thiam ah ṭha tiah ka ruah. I pakhat nih kan chimmi kan va pom lo zongah hawinak i chim aw tin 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 nan rak hmuh ning tin tin si Bible tin tin ti tunai kan chimi hmuh ning ah dawh pathum cang ka mu hram thok hrim ah khan kha pathum nih hong te thluahmah mi kan kal ning kan nan van hmuh ko e vei hi atu nan van discuss pa van kan discuss pi pa tu o law nga thaw saling zong ah ne hnu zong kan pe ṭhan te ko lai i pakhatnak cu Beckham Thar Church Khrihfabu an i hruainak kha tu deacon pawl le sullam pawl nan van kan langhter cang ko. Kha lio kha lio i Biakam Thar chung i Paul te pawl hna rian ṭuannak zong Khrihfabu in rak ṭhithruainak kong ah siseh, cun a pahnihnak ah church father ka ti lai maw, zabu pakhat hrawng pahnih hrawng pathumnak hrawng hrang zong Khrihfabu an rak ṭhithruainak kongkau zong ah siseh, cun nihin ni caan i kaa dang kanmah huap zong in siseh, hi vawlei cung i Khrihfabu tete nan hmuh kan nan hmuhnak kong zong ah siseh, mah ka kan pastor pawl le atu i elder pawl kan timi mu, elder pawl rian an ṭuannak ah khan a zei zawn ah khin dah pastor te nih zei deuh khi dah hmai thlak deuh mi hna an nei maw silole pastor overall deuh maw kan si pah ko maw silo lei pawl nih khan zei bantuk zei bantuk khi dah an rak i hmai thlak deuh i zeitindah rian hmun khat ah kan ṭuan ṭi khawh le an rak ṭuan ṭi ning a si le ti pawl kong kha kha lei zong kha van kan cover pi chih hi kul ka duh pah. Cucaah cun kan AGS kha van in sawm tuah ning law ka pawl khai kha van kan chim tuah hnik law. Se ṭha tuk. Khrihfabu tuanbia lei ah kan ti lai cu sisehlaw Khrihfabu tuanbia kan ti tikah Bible chung i aa thawknak khan vun chim ah a ṭha ko rua ka ti. Atu i Sia Paul i a chimnak zawn he zong khan a vun i tlai pah rua te ka ruahmi cu Khrihfabu chungah pastor le Khrihfa upa i pehtlaihnak le Khrihfabu chung i Pathian rian kan ṭuannak i rianṭuan ṭi kan sinak zawn ah lamkaltu a ngan paruk khi vun rel ṭhan lengmang a hau rua tiah ka ruah. I hrilhfiah ning tu cu a phunphun in a um kho. Sinain lamkaltu paruk ah khin bawmtu pasarih kan thim hna lai timi ah khin vun zoh ta usih law lamkaltu a ngan pakhat ah Jesuh Khrih thihnak in a thawh i vancung i a kainak, pahnih ah Pentecost, pathum pali ah khin Khrihfabu zumtu a hun karh hung karh i an karh thluahmah minung thong thum thong li ah an hun i chuah i zei kan ti lai chunzan in Khrihfabu a vun i lehthalnak in aa thawkmi a si i lamkaltu paruk kan phak tikah khin lamkaltu hna kha Khrihfabu a hruaitu cu an si. I lamkaltu pahnih pathum kan vun rel ah khin a fiangmi cu kha lamkaltu hna nih khan zumtu hna an vun karh tikah khan Pathian bia an cawnpiak hna. Cucu pastor kan timi nih hin dirhmun ah pastor i cawnpiaknak ṭuanvo, thlacam tiphul kan timi ṭuanvo le kha zumtu hna hruai ṭuanvo kha pastor te kan ṭuanvo a si timi kan vun chim ciami vun nolh ṭhan ka duh tami cu si. Lamkaltu paruk ah khin bawmtu pasarih kan thim hna a herh ko a timi kha lamkaltu pawl an si. Phundang kan chim ahcun kha zumtu pawl kha an hruai hna tikah aw hiti ning hi kan kal ko a si ahcun kan hma a kal lai lo. Cucaah cun bawmtu kan thim a hau tiah an ti. Phundang kan chim ahcun lamkaltu hna hruainak in bawmtu kha thim an si. Kha bawmtu pasarih thimmi hna kha deacons timi min cu pek an rak si lo. Nain an rian kha deacon rian a si tiah ti a si. Cucu Sia Paul nih a vun chimmi a ṭuannak lei, a pumpeknak lei, a rian lei kap i ṭuanvo an ngeihnak silole lamkaltu hna a bawmtu, lamkaltu hna i Khrihfabu an hruainak le cawnpiaknak i an hei bawmh hnanak i rianṭuannak lei i ṭuanvo an rak laknak zawn te kha vun vun rel thiam le vun pehtlaihter thiam Bible kan hrilhfiah tikah hrilhfiah zia vun thiam ngai a biapi rua tiah ka ruah. Cucu pakhatnak. Khrihfabu chung i hruainak silole biakam thar hruainak kan ti tikah hin kan chim ciami ah a vun i tel pah rua tiah ka ruahmi cu lamkaltu chung i lamkaltu hna nih Khrihfa hmasa hna an rak hruai hna nakin phundang kan chim ahcun Khrihfabu biakam thar i i hruainak hi a hmanthlak kan zoh si ahcun cucu chim khawh a si hnga pakhat cu. I cu hmanthlak cu zeitindah kan langhter lai kan ti si ahcun hiti a hruainak i a tungtlang i kan chim si ahcun lamkaltu an um. Cucu Khrihfabu hruaitu an si i lamkaltu hna a bawmtu an um. Cu a bawmtu cu bawmtu pasarih asilole Khrihfa upa tiah nihin i deacon kan timi hna an si. Paul a chan kan vun zoh si si ahcun tahchunhnak ah Priscilla te hna kha a min hrimhrim ah deaconess ti rak si. Khrihfabu chung i deaconess timi cu Khrihfa upa nu kan ti lai ma lai holh cun i deacon kan timi deaconess nu hrimhrim kha si. Phundang kan chim ahcun Biakam Thar Khrihfabu i hruainak a muisam a fiang bik rua ti keimah ka ruahmi cu lamkaltu hna kha hruaitu an si i a bawmtu hna ah Khrihfa upa kha an si i cun zumtu vialte kha cu Khrihfabu Jesuh Khrih a pum kan timi a ṭhannak ding a rianṭuannak lei ah khan hruaitu hna i vision an ngeihmi le hruaitu hna i an hruai hna nak ah khan hnu i a zul i anmah le an zawn cio i thazaang an rak chuahnak an Khrihfabu a rak ṭhannak kan ti lai cu. Cucu a tlangpi in Biakam Thar lamkaltu kan zoh si si ahcun hmanthlak fiang ngai in a lang rua ti khi tawi khawh chungin vun langhter ning law cuin a vun i pe i Khrihfabu muisam tu cu duhsah tein a va thlen ko bu ah Biakam Thar kan zoh si ahcun cucu a tlangpi in si. Paul zong nih hin tu ah kan chim ciami kan vun nolh ṭhan lengmang bantukin Paul a cakuat vialte kan zoh tikah Khrihfabu chung i i ṭhithruainak le Khrihfabu chung i i pehtlaihnak kong ah a chim tikah hin hruaitu kan timi elder kan timi hruaitu silole bishop episkopos kan timi bishop pawl kha Khrihfabu a tlangpi in a zohkhenhtu a hruaitu an si. Mah cucu a bawmtu ahcun Khrihfa upa hi Paul zong nih khan a chiah zungzal. Cucu Timote kuat khat pathum kan chim ciami Titus pakhat zong i biapi te a langhtermi cun Peter kuat khat panga zong i a chim tikah khin hruaitu kan timi biakam thar i Khrihfabu hmanthlak ahcun pastor kha hruaitu a si i a bawmtu ah hin Khrihfa upa kha fiang tein a langhter ko ti khi Bible kan rel si si ahcun a fiang ngai ko rua te ka ruah. Ka thok kan lawm tuk. Sir Henry van chap ve tuah lo tu nai ka question kha bialam kal tu in church history tuanbia pawl zei maw zat tiang seh na van chap duhmi maw hi kong ah. Jessica pa nih a van chimmi kha a van tling ngai ko rua dah ka ti. Le a murupi cu tunai kan chim bantukin biakam thar kan zoh ahcun biakam thar ah Khrihfabu a hruaitu hna nih an ngeihmi min khat cu tunai ah kan chimmi kha elders timi le overseers timi elder timi le overseers timi cu zohkhenhtu kan ti la maw mah cun pastor timi um lai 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 Bible ahcun tukhal kan ti la cu ti cu bantuk hna hi Khrihfabu ah hruaitu an si le bianabia tunai ah Jessica pa nih lamkaltu pruk chimmi zong kha mah kha zawn ah khan amah zong nih chim ko kha mah kha hmuh ning kha phundang um kho i sihmanhsehlaw hi kan pakhat te fiang ngai chim khawhmi cu image kan ti la cu ti mah hi lamkaltu paruk nih hin atu i Khrihfabu van dirh hnu ah a um dingmi hmanthlak kan ti la cu a hmanthlak kha a van langhter. Bianabia ah lamkaltu pawl nih khan Kanmah pawl hi hi nuhmei le ngakṭah le zohkhenh i caan kan pek ahcun Pathian bia chimnak ding, thlacamnak ding, makha pawl ah caan kan neih ṭung la lo. Cu ruangah mah hi a dik lo. Cu ruangah cun cu bantuk rian a ṭuan khomi hi kan hawl a hau ti si. Hika ah hin deacons timi biafang cu ai hmang lo na te khan sihmanhsehlaw function timi an ṭuanmi rian kha serving timi mi rian ṭuan biak bawmhnak kha si i mah kha ruangah khan hlan lio chan in history church history in maw Bible ca in maw kan zoh zong ah hin a hruaitu hi deacons an rak si bal lo bawmtu upa an rak si bal lo i elder timi hruaitu upa hi an si ko pastor hi an si ko timi kha a tawinak in cun langhter ding a si ko. Ṭha tuk si nan van kan chim thluahmah le kan i lawm tuk ne. I tuzan hi baya minute pakul 17 lawng tang tang i a ngaimi vialte na nan cung kan i lawm. Lai Khrihfabu kong vialte cu ni hnu kan lut te la. Nai hnu Khrihfabu ah pastor tam deuh tikah zeitindah a si la EC meeting zeitindah a si la EC kan timi hi deacon maw an si la maw elder maw an si la maw siloah DC a neimi group an um deacon a ngeimi tang tete Khrihfabu hna kan um hoi la hi deacon group pawl hi zeidah an tuah lai EC a neimi pawl hi zeidah an tuah la EC tangah maw pastor han um la siloah EC cungah khan dah va um hoi te la hei ti bantuk la pastor pawl nih hin khual Khrihfabu lengah nan kal tuk awk nan chuah tuk awk si maw hei ti bantuk pawl le kem kik lo vialte a tenek pawl tak ko si lo a tenek pawl le nuam taktak an nek sa kha kha detail kan lut te hna la le atu cu overview ka ti lai ti a cung a huapi phut ti lamkaltu Khrihfabu muisam le Khrihfabu a muisam hmanthlak pi kha van fiang a si ti kan duh caah si nan van fiang ngai cang lai tiah ka zumh le kan donghnak lei ah van kan van kal pah thluahmah lai caah belnak ka tuah ti lai lo. Khrihfabu kong hei pehtlai in lamkaltu chan lawng si ti loin nihin Khrihfabu kong zongah siseh, Lai Khrihfabu kong zongah siseh, ah Laimi kan Khrihfabu zawn hi kan i ṭhithruainak hrim kan structure hrim hi kan i ṭhithruainak hrim zong hi hi zawn hi zawn pumpak in cu hna bu cu hna bu tinak um lo. Sihmanhsehlaw Lai Khrihfabu hi Bible nih a kan cawnpiak ning ṭhithruainak le structure umtuning deuh cun kan kal rua lo kan kal ko ti bantuk maw ah hi zawn example pek na te nan duh zong ah te cheukhat cu nih kan hnu ah Reverend Dr. Stephen Hre Kio hna nih chimmi cu pastor pa hna kha Khrihfa upa nih phungchim an pek lo ahcun phung a chim lo anmah Khrihfa upa tu nih phungchim na chim la chim lo ti bantuk zong kha an fial cham ti bantuk te hna kha um le mu kha bantuk tiang hna lai overall pi khin ti a tlang vuak pi khin Lai Khrihfabu nih hin American ummi Laitlang zong si lo men lai American hrawnghrang ummi tlang vuak pi kan hi biblical ning deuh kan si ma Bible ning nih kan cawnpiak deuh ning in kan kal ko ma si lo ah Bible ning hrim kan si deuh lo dah ti bantuk pawl nan si a herhmi pawl kha pakhat cio chimnak ka van in pek hna lai le te vai ah siatluang a donghnak cem ah nangmah ka van in pek te la van i van i chinchiah van i chinchiah te la Dr. Paul Donghnak deuh ah ka chim te la. Oh Dr. Paul nangmah Zeilo kan pala kha van fial hmasa na. Ne lo sine seh vei ah a van dih cang ko nain pathum te vei kha an sining te kha kan van chim lomi te kha ka van chim ta la ka ti. Elders timi kha elder nih a chim duhmi cu a samparmi, a khabe hmul cangmi, a kum upami, khua lairel khomi kha elders ti cu a rak si. Kha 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 rak thimmi kha rak si Moses te chan lio in Kanaan ram kal ah. Le pastor timi cu kan van chim bantukin tukhal lungput a neimi ti kha si sullam taktak si. Pastor a ṭuan dingmi cu tukhal lungput a nei lai ti khi a rak si. A taktak cu a chim duhmi cu ṭha tein rawl a pek lai, tuu kha a zohkhenh lai ti si le bishop timi nih a chim duhmi cu thilri minung siloah thilri zohkhenhtu khi bishop ti deuh khi rak si. Cucu te kha an pathum kha an rian ṭuan ning te kha ai dang nain an ṭuanmi cu pakhat a si ko timi te kha chim ka van duh kai lawm kha kha hmai hmailei ahcun van chim har le ka van peh ta kai lawm si ne seh le atu kan dirhmun he pehtlai in siseh atu lio siseh a huappi in siseh Khrihfabu kan zoh tik zong ah siseh kan nih cu congregational le free evangelical kan si kalmi hmangmi kan si le pastor hmangmi kan si puai men. Cu si caah hi ti ning in van si kho selaw timi Bible he pehtlai in siseh chim ka van duhmi cu Bible Biakam Thar chungah puaimen timi biafang hi voi tam nawn kan hmu i King James Bible Efesa cakuat zong pastor timi biafang cu hmunkhat ah hman a si. Efesa ngan pali hlei khat Greek holh in ṭialmi Bible chungah cun puaimen tiin ṭial a si. Mirang in lehmi Bible ah cun tukhal tiin ṭial a si. Biakam Thar ah lamkaltu pakhat nih ṭialmi cauk chung zongah voi hnih voi thum a lang. Hebrew 13 20 cu thluachuah peknak a si. Pathian nih kan Bawipa Jesuh cu thihnak in a thawhter i a thihnak thawng khan tukhal puai men ngan le zungzal biakamnak a fehtertu cu a si. Efesa pali hlei khat. Cucaah puai men pastor cu cawnpiaktu saya teacher ti a si. Mirang ca in pastor hyphen teacher tiin hyphen hmang manh selaw Greek holh in cun an pahnih in an sawh duhmi ai khat. A langhtermi cu pastor rian cu cawnpiak ti khi a si. Biakam Thar caan lio ah puaimen nih a langhtermi cu minung lungput a si. Pastor si khawhnak cu tukhal lungput a ngeimi an si awk a si ti khi a chim duhmi cu a si. Cu bantukin hruaitu upa elder nih a langhtermi cu hodah elder a si? Bishop nih cun mipa rianṭuannak kha a langhter ve. Cu si caah nihin ah a kan cawnpiak bantukin tete van zoh ah cawnpiaktu le vei deuh hi cu kanmah pastor rian kha a rak si deuh le a bik in preaching and teaching hi kan rian cem hi a rak si. Pastor rian cem cu a biapi cemmi cu Pathian bia kha si ko, ṭhanter kha si. Pastor nih number one ai timh dingmi Khrihfabu cu turun rawl ṭha te pek le ṭhanter kha si, biatak chim kha si. Cucu number one bak si pastor nih kan tuah dingmi cu. Cu si caah a biapi cemmi thawngṭha chim hi si caah cawnpiak hi a si khawh cun pulpit hna hi cu pastor nih a tlaih cem ding, pulpit ah chairman a si, amah nih a tlaih cem ding, amah nih chim ding, a chimtu zong nih ṭha tein biatak a chim ma chim lo, pulpit hmanh nih kan thiam lo tikah Laimi tam tuk cu i ti hramnak a rak tam tuk i pulpit in buainak a chuakmi tam tuk. Cu si caah ṭha tein doctrine zong zoh i pastor nih hi hi ningcang te kal khawhnak hnga pulpit hi cu amah nih hin a tlaih i tite in a kalmi an si ahcun tampi a dammi Khrihfabu an si lai. Cucaah pulpit man nih kan thiam lo tikah micheu cu tette khan zong kan thiam lo caah kannih Laimi nih hin tiang i kan kalmi ka hmuh ning ah ping ah pial hi kan fawi tuk caah pastor nih a bik in pulpit hi cu a tlaih i a rian hrimhrim simi preaching and teaching a si bantukin amah nih a tlaih awk a si ko timi kha pulpit he pehtlaih in nihin ah vai ah kannih cu Presbyterian bantukin vai ah ai hruaimi kan si lo tikah Baptist ti labang si ahcun Congregational Baptist labang nih cun tikhan cun vai ah kan van kal awk khi a van si lo timi te kha chim ka van duhmi si si pulpit lei ah le kan i hruainak he pehtlai in cun atu kan chimmi tuan deuh kan rak chimmi Pathian nih a kan pek ciomi thlarau laksawng a um pum a simi Khrih chungah a nge teng vialte bantukin kan van um le Jesuh Khrih lu tangah rianṭuanmi kha kan si dih bantukin kan hmunhma te kha i theih i pastor role deacon role ṭha tein i theih i hmailei ah kan kal i a rian kha kan ṭuan cio a si ahcun dawnkhannak um lo i a ṭhangmi Khrihfabu le a dammi kan si ko lai. Cusi caah Baibal nih a chimmi deacon hi zeidah a hrampi a si, zei khi dah a rian, pastor hi a rian timi kha ṭha tein i fianh i hmailei ah tampi i ceih i rianṭuan ning kan thiamnak ah pum chung i Khrih pum ṭhannak dingah Bawipa nih a kan pekmi si bantukin khate kha tampi nihin kan Laimi zong nih kan naih i hmunhma te role le responsibility kha ṭha tein kal hi kan hau rih ko timi hi ka hmuhmi si. Atu tiang hi cu a dang ah kan kal ning zong hi kan i lo hna lo i tampi pastor a cheu zong an um kho men i hruainak lei kalnak lei zongah controlling tam tuk upa nih nawlngaihnak in hruaimi zong an rak um kho. Atu te zongah pulpit zongah siseh zeihmanh a van i tlai kho lomi zong an um ve caah khakha nin kan Laimi ah kha pawl vialte zong khi a biapi ngai i kanmah le kan rak Bible nih zei khi dah a chim, zei khi dah kan zulh ah ṭha cem lai. Bible nih chim bantukin cawnpiaktu pastor siahrang nih a van chim bantukan minung pakhat hruainak le pehtlai in siseh elders pastor hruainak in biakam thar zongah lamkaltu zong hi tam cem kan hmuhmi kha sile anmah hruainak in bawmtu an rak sinak deacon he pehtlai in kha ka hngal in kan nun thiam i kan i cawn si ahcun hmailei ah hin tampi Chin Khrihfabu zong hi tampi damnak le ṭhanchonak hi kan hmu ko lai. Atu kan i hruaimi a pehtlai in reform tuah ding tete cu tampi a van um ko. Hihi kan van i fiang deuh lo timi te kha nihin ah chim ka van duhmi cu si. Fak tung ka van chim sual ahcun ṭih a nung lai caah van i ma cang ko. Kai lawm si ne seh. All right, all right. A ṭha tuk ee, kan i lawm tuk. Sia ha sia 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 hrang kha sia hrang hlei kha AGS kha van sawm ning law. Siseh ka lawm. Uh, kan kan chimmi hi oh, bia biaruah in kan vun i ruah hna caah ti uh, biahal duhmi a kan ngai a kan zohtu ca zongah khin an siaherhmi tete zong a um men ko lai nain uh, na vun chim cang bantuk khan uh, hmailei hmailei zongah midang dang zong nih hi bantuk biaruahnak hi vun pehzulh thluahmah le a fiang deuh lomi um zongah pumpak zong in i hal i chawnh i biaknak le Khrihfabu caah zeidah a ṭha bik uh, kan damnak bik si lai timi kawl hi a biapi ngai rua ti kha khi ka lung a um ngai. Um, Khrihfabu a um uh, tin tin vun chim ka duh ta. Pastor Khrihfabu hi pastor Khrihfabu a um ahcun pastor a um hrimhrim a hau. Silole pastor loin Khrihfabu hi ke a um awk a si lo. Khrihfabu a um ahcun pastor a um hrimhrim a hau. I cu Khrihfabu cu pastor nih hin a hruaimi a si a hau ti hi Bible nih a kan cawnpiak ning a si ko lo maw ti hi a bik in Biakam Thar hmanthlak kan zoh tikah cucu kan ruah hau rua tiah ka ruah. Cucu pakhat. I pastor leikap rian hi tuan deuh zong sia Henry nih tlawmpal te pastor i ṭuanvo kong kha a vun chim i khi chung tuk ah kan lut lo i Tawite vun langhter ka duhmi pastor cu Khrihfabu hruaitu a si lai kan ti. Pastor a ṭuanvo silo pastor sining ah hin kan chim ciami hiti vun komh bantuk i chim ka duhmi tlangpi in pastor hi kan ṭuanvo a biapimi pathum silole a tungtlang pathum. Pakhat cu cawnpiak a si. Cucu lamkaltu a ngan pahnih kan chim cang. Pentecost ni a si Khrihfa zumtu an vun kar i Khrihfabu nganpi an i chuah tikah lamkaltu hna cawnpiaknak kha nifate an ngai ti a si. I Khrihfabu a um i pastor cu Khrihfabu cawnpiaknak ah ṭuanvo ngan bik a si i Vei khi John Stott nih khin lamkaltu pahnih khi a hrilhfiah ning ahcun lamkaltu hna i an rian ah hin cawnpiaknak hi a pakhatnak a si ti Pathian bia cawnnak. Mah khakha a zeidang nih a hmai a sak kho lo ti a ti. Cucu cawnpiaknak kan timi cu pastor rian ah hin biapi taktak a si pastor ṭuanvo. Cawnpiaknak kan ti tikah doctrine hmaanmi cawnpiaknak. Doctrine hmaanmi cawnpiak khawhnak ding caah doctrine hmaan lomi zeidah a si ti kha pastor nih a thleidan ding a ṭuanvo a si. Cu bantuk thleidan khawh ding le thleidannak ding ṭuanvo cu ṭuanvo ngan taktak a si i Khrihfabu hruainak ah hin khi va i ceih ding zong kha a um len ding khi a si hnga nain cucu cawnpiaknak ṭuanvo cu pastor ṭuanvo biapi bik pakhat a si. Efesa 4:11 pastor kong ah cun vei ah Timote zong si Mathai lila zong ah khin a chimmi cu cawnpiak kha si. Mi mi miphun vialte kha va cawnpiak hna ti si. I cu cawnpiaknak cu pastor te kan rian biapi bik pakhat. A pahnihnak cu hruai ti hi si. Leading, leadership. Khrihfabu i hruainak ah hin kan chim bantukin hruainak le vision bu pakhat ca i chunmang kan timi Khrihfabu caah thlarau lei ah zumhnak lei ah karhlannak ah vision a ngeitu hi hruaitu si awk si. Cucu pastor a si. Khakha vision a tlamtlin khawhnak ding ca tu ah khan Khrihfa upa le a dangdang mu Khrihfabu chung i zumtu vialte hi kanmah le kan zawn cio ah ṭuanvo kan ngei ti kha cucu Efesa 4 le Korin kuat khat 12 zong ah khin Paul cakuat ah khin fiang tein a vun langhtermi khi si. Cucu hruai. Hruai kan ti tikah hin zei kan ti lai zohkhenh te hna zong kha hruai a telmi si. Tu bishop kan timi episcopal episcopoi episcopos zohkhenh overseer kan ti lengmang mi. Cun hruai kan timi ah hin tukhal zong cu hruai ṭhiamṭhiam a si. Cucu tukhal kong an chim tikah an kan cawnpiak mi ah cawnpiak lengmang a si. Hruainak, ṭhit hruainak, hruaitu. A pathumnak hmanthlak cu thlacam tiphul kan timi asilole counseling maw thazaang va pek, thla va campiak a zawmi hna maw, lungre theimi hna maw, a pastor te nih kan member kan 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 mipi he i pehtlaihnak ah kan ṭuanvo nganpi kan ti lai cu. I cucu pathum cu a tungtlangpi a si. Cu nih cun Khrihfabu hi a hei hruai i cu hruainak tangah cun zei kan ti lai Khrihfa upa thawk in Khrihfabu chungah member hi ṭuanvo kan ngei cio ti kha a tlangpi in vun zoh nak ah khin i cu i a vun funtu cu tukhal rian kan timi tukhal tukhal kan timi a si. Hika te bia vun fun ka duhmi cu tihin si. Nihin ah hin Laimi Khrihfabu America dirhmun in chim ko sulaw keimah i hiti research zong ka rak tuah i PhD ka kai lio ka research ah 2012 lio ah khan a si. Laimi Khrihfabu chung ka lut i research ka tuah tikah nihin zong ah hin pastor ka ṭuan hnu zong ah ka vun cuan tikah hin Khrihfa upa rian kan timi kha chim ding tampi um. Chamhbaunak zong kan chim a si ahcun chim ding um ko hnga. Cun Khrihfabu dirkamhnak le zeidang ah Khrihfa upa san an tlaihnak le bochan awk an tlaknak kha tampi chim ding um lai. Pastor rian kan timi ah hin a cung i ka chimmi cawnpiak, hruai, thlacam tiphul kan ti lai ma tukhal tukhal rian kan timi ah hin kan ṭhawnnak kha tampi chim ding a um lio ah hin kan derthawmnak zong hi pastor te Khrihfabu i hruaitu kan sinak hi kan ṭuanvo kan derthawmnak zong hi a um pah maw ti hi pastor te zong nih mah le mah i cuanh hi a herh rua ti hi ka ruat ngai. Cuka te vun langhter ka duhmi cu min pakhat ka pekmi zong a um i um, Khrihfabu kan i thawkka ah hin ruah lo deuhpi i Biakam Thar holh in kan chim ahcun Pentecost ni i a vun i zulmi zumtu an vun karh thluahmah tik i an i hruainak ah laklawhnak le hnahnawhnak a um ti bantukin 2006 ah Malaysia in a tomtom in kan rak ra i Khrihfabu kha kan karh ciammam i Khrihfabu chung i hruainak ah hin pastor te hi Cucu a pumpak si loin a huap in pastor te nih hin Khrihfabu kan sernak le Khrihfabu thawknak i pastor te kan, kan hruainak ah hin chamhbaunak zeimaw cu kanmah le kanmah bia kan i hal si ahcun a um kho men ti ka ruat. Cucu leadership vacuum tiah ka ti mirang holh si kaw tihin vun ti ta usih law kan hruai dingmi ṭuanvo Khrihfabu chung i hruaitu a si dingmi kan ṭuanvo kha a caan lio ah caan zeimaw ah hin fek tein rak tlaih awk le Khrihfabu vision ngei tein ningcang te i i hruainak cawnpiaknak lei ah hin kan i cawh dih caah kan rak ti zong a si kho. Cun a phunphun kha a ruang zong a um kho nain mah cucu kan i thawk nak ah hin kan derthawmnak a si hnga maw timi biahalnak ka ngei. Cucaah ka bia sau. Hi hnu in hmailei kar kan hlannak ah hin pastor te nih Khrihfabu chung i kan ṭuanvo uh, Henry zong nih a vun chimmi a biapi ngaimi cu hruai ngamnak timi kha si. Hruai ngamnak Khrihfabu a hruaitu kan si timi ṭuanvo a si timi kha le hruai ngamnak. Cun Khrihfa upa zong nih hin Khrihfabu chungin Pathian nih ṭuanvo a kan pekmi hi pastor nih Khrihfabu a hruai tikah a bawmtu kan si timi hi kan kaa lawng i chim si loin a tak in i nunpi i cuticun Khrihfabu hi kan hruai a si si ahcun kan Khrihfabu hi uh, zumhnak lei ah cun a lamkip in hin a dammi le a ṭhangmi kan si lai ti khi ka ruahchannak a si. I cucaah cun nihin ni kan dirhmun i uh, zei kan ti lai social silole uh, uh, zatlang lei uh, i zohkhenhnak le a peng le a tlang le a khua le ti hrawnghrang ah i hnulhnam loin zumhnak lei le Pathian bia lei ah hin kan i sersiamnak ding caah pastor ah pastor a dirhmun pastor a ṭuanvo pastor a hmun hi khoika dah si i Khrihfa upa hruaitu kan hmun hi zeidah si ti kha thupin upa nih hin Khrihfabu hruaitu nih hin kan ruah i a ṭha bikmi hmailei kar hlan ding hi kan i tim ah a herh ko lo maw timi hi keimah le keimah zong biahalnak ka ngeih bantukin kan zapi zong nih cu biahalnak cu ngeih ding ah a biapi ngai ko ti kha vun chim ka duhmi si ka lawm. Kan i lawm tuk. Ṭha tuk ee kan pa le hna tutan na kan chimhmi hi. A ṭha tuk men si si Henry vin sawm ta ning. Sia Paul le Sia Hlei nih ṭha taktak in bia kan ruah i kan i lawm. Hika hin van chim ta ka duhmi cu atu nai i Reverend Dr. Hrang Hlei a van donghnak ka van pick up lai i pastor kong chim i pastor hi midang deacon timi bawmtu upa pawl kha nanmah rian nan thei lo tiah kan ti hlan ah kanmah hi kan rian kan thei maw timi hi challenge tuah kan duh hna. Keimah le keimah zong challenge ka tuah peng. Khrihfabu ah kan um tikah hruai kan thiam maw tiah hal hau. Le caan caan ah cun challenge ka tuah tawnmi cu pastor si lo dingmi pastor kan rak simi hi kan tam ngai ka ti. Kan khua le kan ram ruangah maw, kan miphun ruangah maw, kan peng ruangah maw, kanmah hrimhrim kha keimah hrimhrim zong kai tel ve. Qualified pastor hruaitu dirhmun ah qualify ka si lonak a um kho. Caan caan ahcun kan nu ka hal tawnmi kan chim hna. Keimah hi ka qualify maw fai lo ka fai lo ahcun kai phuak hau ka ti. Le cu bantuk zong tiang zong kha ruah hau tiah khan ka ruah ko. Le i phuak u ti dang kha ti kha si loin zei ruang tiah tunai i Dr. Hrang Lei nih a van chimmi kha mah le mah kha kanmah pastor pawl kan ruah taktak hau. Zeiruah ti ahcun atu nai ah Sia Hrang Lei nih a chimmi pawl kha keimah i cawnpiak khotu ka si maw, tuukhal ka si maw, a hruai khotu ka si maw, mah kha vialte kha i check hmasa loin bawmtu upa pawl kha nanmah nih khan kan ti ahcun mah hi hi debate pungsan a kal lai i bia elnak ah a kal lai i dialogue timi biaruahnak lei ah kan kal lo um kha oil al te cu ruah cun pastor lei tu kha keimah nih hin ka van chim. Pahnihnak ah elders kan ti tikah hin elders atu nai kan chimmi overseers kan timi le tukhal kan timi a zohkhenhtu kan timi le tukhal kan timi biafang pawl ah hin te layman ai tel kho lo maw timi biafang um le ai tel khomi kha si. Le layman ai tel khawh lo Bible siang kan kai lo cun si ahcun mah kha elder chungah team ah kan lut kho la lo maw timi hal khawh si. Le cuticun a si rua lo tiah ka ruah le elder timi chungah layman hi nan i tel kho. Le tunai kan chimmi elder sullam kha zeidah si? Thlarau ah nutling patling puitling a simi saya pawl nih chim bantukin fimnak samparmi timi kha ve lo fimnak khulkhua a ruat khomi mi zong hruai kho dingmi timi kha a langhtermi a si. Cun pahnihnak ah amah hi a hawi pastor bantukin cawnpiak khotu, phungchim khotu timi qualification, theology doctrine zong ah hin zeimawzah a theimi cu bantuk hi kanmah Laimi ah hin kan um te ko la. Mirang ah cu cu bantuk an um tuk. Pastor le tluk in ca a rel khomi le a theimi kha an um tikah anmah hi cu bantuk elder board kan ti la maw cu bantuk ah hruaitu upa timi biafang hman in makhakha pastor pawl he khan rian ṭuan ṭinak qualification ai khatnak kha um. An pastor le an um lo tikah anmah nih an hruai khawh hna, cun thawngṭha an chim khawh hna. Makhakha kanmah miphun chung zong in cu ruang cun tampi in discipleship timi pakhat le pakhat hruaitu ser kha kan i zuam na hau. Cuticun kan i zuam ahcun mah hihi atu i deacon a simi pawl zong hi stint a sint pakhat ah kai khawh kha si timi zong kha hika hin langhter ta ka duh. Cu ruangah cun atu The Chin College nih hin certificate program kan tuah cuahmah cang. Mah kha tete van kai ahcun tampi an ṭhathnem lai, continuing education um lai, hmailei ahcun bachelor program hna um te lai. Mah ka vialte kha lay person kan si bu ah hin Pathian nih hman khawhmi kan si timi zong kha i zuam u sih timi zong kha van chim ta ka duh. Kai lawm tuk. Tluang, nang va chim ve tuah lo. Si caan a rau pah cang le tawi tein kei ka van chim lai. Atu ah Sia Pa Hlei siseh, Sia Paul siseh, Sia Henry siseh, cun Sia John tuzan caan ah kan biaruahnak a nuam taktak mi si. Khrihfabu i ṭhithruai ning na kan chimhmi, na kan ruahmi hi kanmah central area ca lawng si loin a zohtu Khrihfabu kan dihlak caah hlawknak kan nei lai ti kha zumhnak ka nei i tunai nan van chimmi Catholic te ah Mirang nih a kan timi pastor hi special calling in kawh auhmi thimmi kan si tikah khakha tunai Sia Henry chim bantukin pastor a ṭuanmi hi Pathian nih a kan kawh auhmi taktak kan si maw ti hi mah le mah biahal hi a biapi ngai taktak si. Cun khattelei kam ah kan qualify lo zong a si kho men. Pathian nih special calling taktak in kawh auhmi zong si loin tunai si Henry chim bantukin peng le tlang le khua hna in hi pastor ṭuan hi a ol ngai tak mi khi a si le khi tikah mipi zong nih kan ti lai cu kanmah Baptist Congregational a zummi pawl nih cun mipi zong nih zei kan ti lai cu bochan awk a tlak lomi zong hi kan tampi kho men. Cu tikah pastor kan qualification a si zongah cun kan i ṭhithruainak zongah bochan awk tlak lomi kan si si ahcun kha atu i kan chim lengmangmi deacon kan ti lai cu deacon nih dirhṭhomi deacon nih bawmh len zongah bawmh awk a ṭha lomi zong hi tampi kan um kho men. Cucu kanmah zong kan i fian ve khi hau i cun deacon hi cu tunai kan chim bantukin Sia Henry nih van chim bantukin elder ah an si kho ko timi kha a si khomi an si. Khattelei kam atu kan chene ahcun a cawngmi zong tampi an um. Cawng loin deacon a si i Pathian bia thei i Pathian nih kawh auhmi taktak deacon hi an um ve tak i thawngṭha chim a thiam taktakmi a pek taktakmi zong hi an um ve i cu hna zong cu hruaitu cu an si kho ko. Cucaah cun pastor le deacon zong hi tunai bantuk tein kan kan pale nih a kan chimh bantuk tein kan rawl te hi ai theithiammi kan si i hramhram cun si lo nain e hi kan pastor hi Pathian nih special calling in a kawh auh vemi a si ko rua a si ko timi deacon zong nih kan theihpiak hna i kan hngalhpiak ve a si ahcun kha a kan hruai ning cang zong kha tluang deuh tein zalong deuh tein a kan hruai ahcun a qualification zong kha a lang lai ti kha keimah nih cun ka zumh le a caan ahcun hruainak nawl pe loin tuchan ah hin pastor a ṭuanmi tampi kan um rua tiah ka ruat i qualification zong a lang kho lo mi hruaitu pastor hi tampi kan um lai dah ti hi zumhnak ka nei. Cucaah cun deacon kan si ah pastor kan si ah kanmah le sining te Pathian nih a kan kawh auhmi te Khrihfabu rianṭuannak dingah kan kawh auhmi te hi tuzan caan kan i ruahmi nih hin a kan fianter lai timi te kha sermon bantuk tein donghnak ah van chim ka duh le tampi kai lawm i tuzan caan ah siapa hlei siseh sia Paul siseh sia John siseh sia Henry Center Area CBC USA biaruahnak a zan hnihnak caan na kan pek caah kan i lawm. Hmailei zongah kan i herh hna lai, kan i kawh auh ṭhan te hna lai timi te kha donghnak ah van chim ka duh i Bawipa nih caan a kan pek a si ahcun February ni 29 khi biaruahnak caan kan hmang ṭhan hna lai. Cu kan i ruah dingmi cu tunai kan chim bantukin Chin Khrihfabu Pathian kan thangṭhat ning ti si te lai i cute cu thazaang kan pe ṭhan te u ti te kha a kan zohtu si si hika i a ṭhumi kan pa le thazaang kan pe ṭhan te u ti tein ka bia ka donghter tampi kai lawm. Se kan i lawm tuk. Tuzaan kai telmi kan si ah kan zohmi vialte nan dihlak cung kan i lawm. Hihi tuzaan kan biaruahnak hi Central Area Facebook te ah khan tete kan a tang lai i zoh manh lomi te nan zong si le rak zoh cio te hram thok dong tiang ka ngai ti u law zeimawzat cu kan khuaruahnak le kan thil cawnnak le kan hmuhnak tampi a kan bawmtu si ko lai. Pastor lei kap in kan tlamtlin lonak tor la cheng um hrimhrim lai cucu chim hau lo bak a si. Sihmanhsehlaw Khrihfabu kan hmuh ning te kha tlawmpal te kan ca hrim ah bawmtu si lai ti zong kan i ruahchan i si hmanh ah tam deuh hi kong he pehtlai in voikhat kan tuah ṭhan te lai. A chungah thuk deuh vak in kan i ceih ṭhan te hna lai ti zong kha van chim ta kan duhmi si. Nan dihlak cungah kan i lawm. Nan dihlak tein mangṭha rih ne u. Cu vial cu kan biaruahnak si rih lai. Van phih cang lai.